Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ang Oras Philippine Standard Time, 10 minutos ang nabilin antes ang las 12 sa Uto. Welcome sa Bombohanay sa Uto. Adlaw kinakaroon sang Miyerkules sa petsa 8 sa bulan sang Abril, tuig 2026. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa balita international, presyo sang langis sa world market. Golpiada sini nga nagsurarota matapos ang latest nga development sa konflikto sa tunga sang Iran kag US and Israel sang ginanunsyo sang magtimbang sini nga kampo nga may ara na sila sang ceasefire deal. Pero diri sa Pilipinas bisan nagsarurot na ang global oil prices, way kuno sang garantiya nga magsarurot man ang presyo sa mga produktong petrolyo diri sa Pilipinas kay magluwas siya siguro sa faktor sang world market prices. Duda gid kita nga may ara sang human factor diri sa presyoanay sang langis sa Pilipinas. Ang human factor nga ina amo na ang kasakon sang tawo nga hindi gid mapaiway ang ginansya para kung tani nga mapahagan-hagan man ang kabug-at sini nga ginabako sang mga pumuluyo ilabi na sa mga motorista. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad kapin sa 5,000 ka peso sining cash relief assistance na bato na sang libo-libo man sining mga tricycle operators and drivers diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo matapos ginsugura na sang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang ila sining roll out sang sining ayuda. Pero pila diri ka mga drivers nagahambal nga ang 5,000 pesos nila sining nabaton hindi niya tanan makadtugid sa fuel. Kaya tungaon pa nila ni may ara sang ipain sila para sa panggasolina nila, may ara man sang ipain sila para sa panglamisa yan nila or mga kinahanglanon nila sini sa sulod sang balay. Meanwhile, mga jeepney drivers and operators kag mga transport cooperative sa mga operators niya sang minibus ga diwal gyapon ang ila sining dila sini karon ka hulat sang ayuda nga halin sa gobyerno ang mga tricycle operators and drivers ya. Baka 2 ka beses na sini nga nakabaton sang ayuda pero sila ya bisan 5 sentimos why gid sang may nabaton. 7 minutos ang nabilin antes ang las 12 sa udto diri sa aton sini nga pagpangalagad sa tanay ang latest bala sini sa distribution sang sining cash relief assistance sang DSWD sa mga tricycle operators and drivers diri sa may bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. No, sa probinsya ya sang Iloilo ang may ara lang sang payout dito sa may Pasig City. Pero diri sa syudad may 3 ka mga payout centers diri. Sekta si Bombo Krill Milyesa sa latest karon nga situation sa isa sa mga payout centers ngayon. Kamustang tagtaganay dra Bombo Krill, please go ahead. Mamurari managtapos na ang tagtaganay sa nga 5,000 pesos cash relief assistance sa mga tricycle driver no nga nakapangalan diri sa Lapas sa Plaza Gym. Magkagti diri makita man naton nga organisado man diri sila nagpatuman sa nga ila diri nga pagtagtaganay kiti alas 4 kagina may ara na sa mga pila ka mga drivers diri nga nagpadulong man sa nasambit nga payout site kag halin kagina man no ginaasikaso man ini sa mga personnel diri sa team o as well as mga DSWD nga mangina organisado diri ang ilang nga pagpatuman kagapag tagtaganay man sa nga ining 5,000 pesos nga cash relief assistance. Kag nga ini man nga 5,000 pesos ako man ini sa nga bahin bala or balor sang kwarta sa aton diri nga mga tricycle drivers kag iban diri sa ilang nga daan
sa ilagid or sa ilagid makadto kay ila naman diri ginapanigyahan ang motor no o kon ang ila diri nga ginapasada nga tricycle apang sa iban diri nga mga driver ginalo ang ginahambal nila nga ti matunga pa ang ini nga 5,000 pesos operator man sang ginarentahan nila diri nga tricycle kag sa pagpangusita man naton diri sa isa sa operator no naging opda niya diri ang driver man kay ang tricycle kumbaga nakapangalan sa driver which is amon ang nakabutang dira sa listahan sa DSWD kag sa interview sa Bombo Radio kay Carlo Edis operator ina siya sa tricycle iya ning pahayag na may ara sang tunga no nga matabo diri sa ila sa driver sa ining 5,000 pesos kag di siya man kuno bilang operator naga-apektado man sa ining pagtaas ang presyo sang gato kag gabing payag niya mostly man diri sa mga operators nakadepende kung pira ang porsyento o pira diri ang tungaay sang mga drivers no kag operators sa tigin pahayag niya diri nga ginaintindi man niya no bilang operator ang driver no nagarenta sa iya diri sa tricycle kag ara lang man to sa 130 pesos ang renta kada adlaw kag ginahatagan niya man ini isang konsiderasyon ang ining driver kung mag-ayo nga tunga lang danay ang bayda niya agi sa isa ka adlaw bawiun lang sa mosunod nga adlaw kay given nga hindi balapatas ang kita sa aton nga mga driver kay matama ka manubo o kung gamay ang mga pasahero subong man sa nagkalain-lain nga distrito katigin pamangkot na naton diri ang mga drivers no ahalin man ini sila sa nagkalain-lain nga distrito nagupdanay lang kay ang nga ila diri nga ngalan is halin sa letter O pakadto sa Z tingin pahayag nila nga mostly diri sa syudad sa Iloilo o mga pasahero is tama kagamay no kagagamay lang man diri sa ila ang nagasakay rason nga mas nagagamay pagid ang ila diri nakita ining 5,000 pesos dako nang bahin para sa ila nga ti maka-survive sila sa pila ka adlaw diri no nga kapigaduhon nga dara sa nga krisis sa ginatubang sang tanan kaya ko batiglan naton ang nag-interview sa nga Bombo Radio kay Carlo Edis ang operator sang tricycle. Ano kita sir, operator or driver? Operator. So bilang operator sir, ano ining matabo diri sa 5,000 pesos sir nga kuha? Dako din nga bulig sa amon ni operator kag driver man. Balito nga onyo ini sir or naka-porsyento lang sa? Depende sa operator kung pila iatag yan. Kung iatag yan katunga o kung matag lang sa 2,000, depende. Depende sa inyong istoryahan. Oo, depende na lang sa operator. Sa bahin sir sa mga operators ng tricycle sir, ano man kamo ka apektado diri sa pagtaas ang gato sir? Dako di kayo apektado man Kasi siyempre hindi lang ginasalig na mo ng biyahe sa driver. Kami mismo gagamit mo sa salakyan. And pira sir ang ginaparenta mo sa tricycle? 130 lang. Sa isa ka adlaw? Oo. Nga adabi sir amo niya siya kanubo ang pagrenta nimo sa isa ka tricycle? May ara man iban, may mga kaplariho man. Na kuan man ko sa akon nga driver lang. Naluin ko. Sir, mostly subong hindi man kuon nga paldo gid isa ang pasahero sang drivers, makabayad gid na siya sir sang renta niya kada adlaw sir. Oo, mabayad sa. Kung kisa ginakuan niya man ginihapya lang. Ginabawi lang sa ibang adlaw. Ano sir, may paglaingid man sa kita ninyo subong nga pagtaas ang gatong sir? Oo, dako di kayo nababuhin sa kita sang driver. Ano ko mga district so ano nga toda sir? Adrosta Ano? sa iyasang Altachera. And dito sa bayan sang Altachera Okay, sir, Bobo Krill. nagpataas naman kamo sang presyo sang pitis. Oo, napataas. Kami sa una 15 lang subong 20 na. Sa imo sa bayan sang operators, ang ining assistant sir diin na inya siya Bobo naka-budget sa imo. Kuan ko ni sa pansyon sa lakyan, mga maintenance kag kuan man ay konsumo man namon. So, Edes, ang operators ng driver, no? So, na ang latest na update nga amat-amat na diri nga nabaton sa aton nga mga tricycle drivers sa ilang nga ayuda nga 5,000 pesos kung doon. Sige, thank you Gid. Ini si Bombo Krill Panisalis Miliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information, basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Krill Milyasa. 1 minuto antes ang las 12 sa Udto, standby na magasunod ang mga balita sa Bombo Network News.
Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabug. Sa buwan ng Abril taong 2026. Sa ating mga headlines, sa international news, Iran at US nagkasundo sa 2 linggong ceasefire at pagbubukas ng Strait of Hormuz. Ang Israel naman pumayag din sa Iran ceasefire. Yun yan sa ulat ng White House. Pagdinig naman ng Committee on Ways and Means para sa supply ng energy at oil sa bansa sinimulan na ngayong araw. Samantala, mambabatas si giniit na ang petisyon ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema pag-iwas umano sa kaso. At bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong buwan ng Pebrero bumaba sa 2.66 million. Sa ating ulat panahon, ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility may mataas na tsansang maging bagyo ayon sa State Weather Bureau. At sa ating balitang palakasan ng kupunan ng Bax, bigo muli sa kulelat na kupunan ng Nets. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. National News. Nagkasundo ang Iran at Amerika para sa 2 linggong conditional ceasefire o tigil putukan at pagbubukas ng Strait of Hormuz. Kinumpirma naman ng Pakistan na nagsisilbing mediator ang naturang kasunduan at inimbitahan ng Iran at US na magsagawa ng dialogo sa Islamabad sa Biyernes, Abril 10 para magkaroon ng conclusive agreement upang maayos ang lahat ng salungatan. Ayon kay Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif, agad na ipinatupad ang ceasefire ilang minuto lamang bago magpaso ang itinakdang deadline ni US President Donald Trump. Base naman sa ulat ng Iran state media, ipinag-utos ng bagong Iran Supreme Leader sa lahat ng military units na itigil na ang mga pag-atake. Sa 10-point plan ng Iran, pumayag umano ang US na siguruhing hindi na mauulit ang aggression laban sa Iran, patuloy na pagkontrol ng Iran sa Strait of Hormuz, pagtanggap ng uranium enrichment, pagtanggal ng lahat ng primary at secondary sanctions sa Iran, pag-terminate ng lahat ng resolutions ng United Nations Security Council at International Atomic Energy Agency, pagbabayad din ng kompensasyon sa Iran, pag-atras ng US combat forces mula sa rehiyon at ang pagtigil ng giyera sa lahat ng fronts ng Iran, kabilang na dyan ang Islamic Resistance ng Lebanon. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, kinumpirma rin po ng isang opisyal ng White House na pumayag din ang Israel sa ceasefire deal sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Ito ay matapos ang 6 na linggo ng labanan sa Middle East. Hindi naman agad naglabas ng komento ang Israel matapos ang anunsyo ng ceasefire sa Iran, kung saan pa nga'y naglunsad ng pag-atake ang Israel sa Lebanon bilang ganti sa pinakawalang rocket ng kaalyado ng Iran na Hezbollah na nagresulta na sa pagkasawi ng mahigit 1,500 individual ayon sa Lebanese authorities. Nauna naman nang kinumpirma ng Pakistan bilang mediator na nagkasundo ang Amerika, Iran at kanilang kaalyado para sa tigil putukan sa lahat ng dako, kabilang na dyan ang Lebanon. Sa mga balita naman sa Pilipinas, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho na naitala nitong Pebrero ng kasalukuyang taon. Ayon yan sa data ng Philippine Statistics Authority. Batay sa pinakabagong labor force survey, inilabas ng Philippine Statistics Authority Undersecretary na si Claire Dennis Mapa na ang unemployment rate nitong Pebrero ay bumaba sa 5.1%. Mula yan sa dating 6.8%. Noong Enero ng taong kasalukuyan.
Nangangahulugan ito na nasa 2.66 na milyon na mga Pilipino ang walang trabaho sa naturang buwan mula naman sa dating figure na nailabas nila yung unemployment rate noong Enero ng taong ito. Sa naging pulong balitaan ngayong araw, Abril 8 ay ipinaliwanag ng Philippine Statistics Authority Chief na pagkatapos ng holiday noong Enero ay marami ang nagkaroon ng pagbabawas sa seasonal jobs. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Month-on-month naman, nung January, normally after the holidays, no, siyempre nagbabawas siguro ng mga employment doon sa mga seasonal work. And then babalik sila uli a month or months after January. So that's the story naman dito sa month-on-month comparison natin. Lagi yan ang mga pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Kung ikukumpara mga kabombo ang unang 2 buwan ngayong taong ito ng mga figure naman noong 2025, makikita ang pagtaas ng average unemployment individuals sa 2.8 million sa paghahambing doon sa 2.05 million na parehong panahon na naitala noong nakalipas na taon. Bunsod nga nito, ayon kay Undersecretary Mapa, nakikitang magkakaroon ng epekto sa ekonomiya at iba pang aktibidad sa ating bansang nangyayaring kaguluhan dyan sa gitnang silangan sa sunod na mga buwan at makikitaan niya kung magpapatuloy ang trend ng unemployment. Samantala, ang underemployment rate naman ay bumaba rin sa 11.8% nitong Pebrero ng taong kasalukuyan mula sa dating 13.2% noong Enero ng taong ito. Ibig sabihin na nasa 5.84 million na mga manggagawang underemployed o yung nagtatrabaho pero naghahanap ng extra na hanap buhay at yan ay sa kanilang extra din na oras. Ilinaw naman ng Philippine Statistics Authority na nalikom ng naturang data bago pa man sumiklab ang digmaan dyan sa gitnang silangan. Kaya't hindi pa saklaw dito ang mga naapektuhan ng krisis dulot na rin ng kaguluhan dyan sa rehiyon. Pagdating naman sa employment rate o may mga trabaho at mga negosyo noong Pebrero ay bahagyang tumaso ito sa 94.9% mula sa 94.2% noong Enero ng taong kasalukuyan. Ibig sabihin, umaabot sa 49.43 million ang mga manggagawa ang may trabaho, negosyo at iba pa na may pagkukunan ng kanilang kabuhayan noong Pebrero ng taong ito. Ayon kay Undersecretary Mapa, may mga industriya na nakitaan ng tuloy-tuloy na job absorption at yan ay year-on-year record gaya ng administrative and support services, partikular na ho yung call center activities at lalo na yung doon sa voice task na may mataso na employment rate na nasa 350,000 at temporary employment agency activities, gayon din sa accommodation and food service activities at financial insurance activities. Sa ibang balita naman, hinimok ni Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon ang Philippine government na magtatag o magtayo ng tank farms para mapatatag pa ang petroleum industry sa bansa. Inirekomenda niya ng dating senador na mapataas pa ang stock ng petroleum products sa bansa at hindi labis na maapektuhan sa mga pagkakataong may nangyayaring gyera sa mga bansang pangunahing pinagkukuhanan ng supply. Ayon kay Gordon, dapat ikonsidera na ng gobyerno ang pagkakaroon ng sariling imbakan ng petrolyo at hindi lamang nakadepende sa pribadong sektor. Ang tank farms, anya, ang magsisilbing bodega ng langis na maaaring maglabas o mag-supply ng sapat na stock sa sandaling magkakaroon ng krisis katulad na lamang ng kasalukuyang nangyayari. Sa pamamagitan nito ay maaari pa anya nga makontrol ng Philippine government ang presyohan ng langis. Magiging bentahe rin ng gobyerno ang pagkakaroon ng sapat na tank farms para masigurong tuloy-tuloy ang operasyon at paghahatid ng serbisyo sa publiko sa kabila pa ng kakapusan ng supply sa local market. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine Red Cross Chairman Dick Gordon.
Sa pang suggestion ko, magtayo tayo dun sa Subic na sarili nating tank farm para nakasiguro tayo sa langis. Yun para kung mawawala ng langis, meron tayong langis palagi. In fact, one of my people sa Cebu, nanghiram sila ng portable na tangke ng gasolina na pwedeng i-store yung gasolina o yung langis para habang mura nakabili ka. Bahagi po yan ang pahayag ni Philippine Red Cross Chairman Dick Gordon. Kaugnay po yan sa rekomendasyon na magtatag ng tank farms. Muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating news team. Si House Speaker D, sinabing legislative at executive ay nagkakaisa raw sa paghahanap ng solusyon sa kinakaharap na krisis sa ekonomiya. Nasa 50 araw na supply ng langis ay nananatiling sapat para naman sa ating bansa. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Binigyang diin ni House Speaker Faustino Bogie III ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagitan ng Kongreso at ng Ehekutibo upang matugunan ang nararanasang krisis sa ekonomiya ng bansa. Sa ikinasang pagdinig sa Kamara, ipinahayag ni Speaker D na bagamat hindi kontrolado ng Pilipinas ang mga tensyong pandaigdig na nagpapataas sa presyo ng langis, kuryente at bilihin, may kakayahan ang gobyerno na magbibigay ng konkretong tugon. Tinukoy ni Speaker D ang dalawang pangunahing layunin ng pagdinig. Ito ay ang pagbibigay ng targeted assistance upang maibsan ang bigat ng gastusin ng mga mamamayan at pagpapatupad ng mga reforma sa enerhiya at seguridad sa supply upang maging handa ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga susunod na krisis. Ayon pa kay Speaker D, ang whole of government response ang inaasahan ng taong bayan. Tiniyak niya na ang Kamara ay nakatutok sa pagbuo ng mga batas at polisiyang magpoprotekta sa kapakanan ng bawat Pilipino at magpapatatag sa ekonomiya ng bansa. Pakinggan natin si House Speaker Faustino Bogie III. Sa presyo ng langis, sa singil ng kuryente, at sa bawat hapagkainan. Hindi man natin mapipigilan ang krisis, subalit mayroong mga paraan para tumugon sa pagsubok na ito. We are here not just to ask questions. We are here to deliver answers, fast, concrete, and felt by the people. Ang pagdinig na ito ay may dalawang klarong layunin. Unang-una na rito, ang agarang pagtugon. Targeted assistance para sa maibsan ang pasanin ng ating mga kababayan. Ikalawa, ang mga pangmatagalang solusyon, mga reforma sa enerhiya, ekonomiya at seguridad sa supply upang hindi na tayo paulit-ulit tinatamaan ng ganitong crisis. The objective is clear. Protect the Filipino people, stabilize the economy, and build resilience against future shocks. Si Speaker Faustino Bogie III. Pinangunahan naman ngayon ng Committee on Ways and Means ang kasama ang 12 pang komite upang talakayin ang seguridad sa enerhiya at ang pangkalahatang sitwasyon ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Amerika, Israel at Iran sa Middle East. Layunin ng pagdinig ngayong araw na makabuo ng mga hakbang na magpoprotekta sa mga Pilipino laban sa mga posibleng negatibong epekto ng labanan sa ibang bansa. Ayon sa committee, mahalaga ang pagkikipagtulungan ng iba't ibang sangay ng gobyerno upang matiyak na magiging mabilis at epektibo ang pagtugon ng bansa sa anumang biglaang pagbabago sa pandaigdigang merkado. Samantala, tiniyak naman ng Department of Energy na mayroong sapat na supply ng langis ang Pilipinas na tatagal ng mahigit 50 days sa kabila ng umiigting na tensyon sa Middle East sa pagitan nga ng US, Israel at Iran. Ginawa ni Secretary Garin ang pahayag sa gitna ng pagdinig ng House Committee on Ways and Means na ang kasalukuyang inventaryo ng bansa ay nasa average na 50.42 days. Paliwanag ni Garin, ang naturang bilang ay nagsisilbing sapat na buffer para makaangkat muli ang supply mula sa mga bansang tulad ng South Korea, China at Japan na karaniwang tumatagal lamang ng 5 hanggang 10 araw ang biyahe. Bukod sa Department of Energy, dumalo rin sa briefing ang iba pang ahensya ng pamahalaan
upang ilahad ang epekto ng labanan sa Middle East sa ekonomiya at mga nakahandang hakbang upang mapanatiling matatag ang bansa laban sa mga anumang external shocks. Pakinggan natin si Department of Energy Secretary Sharon Garin. With the current situation, because I think everybody knows what's happening in the Middle East and then the effect of this already on our prices. So currently our supply is on average 50.42 days. When I say 50.42 days, Mr. Chair, in context, on a normal order, when we order from South Korea, China, Japan, and any other countries that are our usual suppliers, it takes about 5 to 10 days. So this 50 days is our time to get replenishment. It's not like we're finished after 50 days. It's a time for us to get replenishment of what we consume. So Si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagbabala naman si dating Energy Secretary Rene Almendras na hindi agad babalik sa normal ang presyo at supply ng langis kahit matigil pa ang digmaan sa Middle East. Ayon kay Almendras, aabutin ng 60 hanggang 70 araw bago maibalik sa maayos na operasyon ang global logistics dahil sa matinding disruption na dulot ng sigalot. Ipinaliwanag niya na mahigit 500 tanker ships ang naipit sa paligid ng Strait of Hormuz, dahilan ng malaking pagkaantala sa daloy ng crude oil. Dagdag pa niya may hangganan ang kapasidad ng mga refineries sa pagtanggap at pagproseso ng crude oil dahil sa storage capacity. Sa Pilipinas, ramdam na ang epekto ng krisis sa enerhiya matapos tumaas ang inflation sa 4.1% noong buwan ng Marso. Bunsod ng pagtaas yan ng fuel at transport costs. Naniniwala naman si Almendras na dapat gawing oportunidad ng pamahalaan ang kasalukuyang energy crisis upang makabuo ng mas matibay pa na polisiya para sa sustainability at survivability. Ang kanyang babala ay nagsisilbing paalala na hindi sapat ang pagtigil ng digmaan upang agad bumaba ang presyo ng langis at kailangan ng panahon upang maibalik sa normal ang supply chain at logistics na apektado ng sigalot sa gitnang silangan. Mula ho sa mga update kanina dyan sa isang panig ng Kongreso, alamin natin ang mga latest information dyan dahil tuloy-tuloy ho yung mga aktibidad kaugnay ng preparasyon nitong House Committee na humahawak sa usapin ng supply, ng enerhiya at maraming iba pa. At meron din tayong update mga kabombo hinggil din to sa petisyon ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema ukol sa usapin ng impeachment. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Opo, Dennis, Bombo Ever, nagsimula o nagtutuloy-tuloy nga ngayong araw ang pagdinig ng House Committee on Ways and Means kaugnay ng supply ng enerhiya at pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Sa gitna yan na nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Sa pagdinig, kwestiyon ni Representative Antonio Tino kung bakit kabilang ang Pilipinas sa may pinakamalaking pagtaas ng presyo ng krudo. Gayunman, iginiit ni Department of Energy Secretary Sharon Garin na walang nagaganap na overpricing. Ayon sa kalihim, iba't ibang salik ang isinasaalang-alang ng mga oil companies sa pagtukoy ng presyo, kabilang ang halaga ng krudo sa pandaigdigang merkado, buwis at iba pang gastusin. Aminado rin si Garin na naganap na liberal ang oil industry sa bansa kaya't limitado ang kakayahan ng pamahalaan na direktang i-regulate ang presyo. Dagdag pa niya na nanatiling vulnerable ang Pilipinas sa paggalaw ng presyo ng langis dahil wala itong Oil Stabilization Fund, hindi tulad ng ibang bansa na may subsidiya. Kaugnay yan, pakinggan natin ang bahagi ng House Committee on Ways and Means kung saan nagtanong si Representative Antonio Tino. It's okay, ang explanation daw premium. Pero let me just point out na even before the crisis, up to previous 6 months, no,
ay mas mataas pa rin consistently. So ang sinasabi natin, may overpricing pa rin compared dun sa movement nung global price o world price. Okay. And ngayon, Mr. Chair, gusto ko lang i-address ni Secretary Garin yung tanong ni Congressman Tino. Do you agree with Congressman Tino na may overpricing? No, Mr. Chair. no. Okay. Yeah, go ahead. Go ahead, Congressman okay. Tino. Malinaw po yun. Tingin ng DOE, walang overpricing. Kaugnay nito, iginiit naman ni Tino na dapat ilantad sa publiko ang breakdown ng presyo ng langis upang maging transparent, lalo na sa gitna ng sunod-sunod na oil price hike. Anya, hindi dapat ituring na trade secret ang mga impormasyong ito. Sagot naman ni Garin, kailangan pa itong pag-aralan upang matukoy kung alin sa mga datos ang maaaring isa publiko. Nilinaw naman ang kalihim na bagaman kabilang ang Pilipinas sa may pinakamataas na porsyento ng pagtaas ng presyo, hindi naman ito ang may pinakamataas na aktwal na presyo ng langis kumpara sa ibang bansa. Samantala, sa ibang balita pa dito sa House of Representatives, iginiit ni Representative Percy Sendanya na ang hakbang ni Vice President Sara Duterte na maghain ng petition for certiorari at prohibition sa Korte Suprema ay nagpapakita umano na iniiwasan itong harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Anya, magpapakita ito na wala talagang balak ang Vice Presidente na harapin ang mga kaso laban sa kanya. Dagdag pa ng mambabatas, tila pinipigilan umano ng Vice Presidente ang paglabas ng mga ebidensya dahil sa takot sa katotohanan at tinawag pa niya ang naturang hakbang bilang desperado o pagtatangkang maantala o maharang ang proseso. Matatandaang naghain ng petisyon ng kampo ni Duterte sa Korte Suprema upang humingi ng paglilinaw sa mga isyong constitutional kaugnay ng pagdinig ng House Committee on Justice sa impeachment complaint. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Percy Sendanya. President nagipit sa Supreme Court talaga kumakapit. Confirm, wala talaga siyang balak harapin itong kaso na kinahaharap niya ngayon dito sa impeachment sa House of Representatives. Alam natin na talagang desperado na sila, natatakot na lumabas ang ebidensya, natatakot na lumabas ang katotohanan. Kasi alam ni VP Sara, paglabas ng ebidensya, wala na siyang takas. Na wala itong epekto doon sa proseso natin dito sa House of Representatives. Dahil ito isang constitutional mandate na dapat natin gawin at dapat natin ginagawa. Habang ginagawa natin iba pang mahalagang trabaho na tugunan ang problema ng ating mga kababayan. Sa totoo lang, yung manirace si Sara Duterte doon sa kanyang petition sa Supreme Court ay covered na ng mga ginagawa natin dito sa House of Representatives in terms of complying with the Constitution, the House Rules of Impeachment, and even the ruling of the Supreme Court. So walang dahilan para maantala itong sinasabi nating matagal ng long overdue na paglilitis sa kanya. Dahil may utang na katotohanan ang VP sa taong bayan at ito yung panahon para siya humarap dito. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa radyo Bombo. Magandang balita po dahil simula ngayong araw, makikinabang ang mga manggagawa sa pribadong sektor sa Bicol Region sa dalawang tranche ng pagtaas ng sahod. Itinaas po ang arawang minimum na sahod sa 455 pesos ngayong araw at muling itataas sa 480 pesos simula naman po sa Disyembre 1 ng kasalukuyang taon. Ang Bicol Region ang huling rehiyon na kukumpleto sa wage adjustment cycle para sa 2025 to 2026 na layuning tugunan ang epekto ng inflation at tumaas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa mga nakalipas na taon, sunod-sunod na nagpatupad ng wage adjustments ang iba't ibang rehiyon sa bansa bilang bahagi ng mandato ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards upang mapanatili ang purchasing power ng mga manggagawa. Ang hakbang na ito ay inaasahang makakatulong sa mga manggagawa sa rehiyon lalo na sa gitna ngayon ng patuloy na pagtaas ng gastusin sa pamumuhay. Gayunpaman, nananatiling hamon ang pagtugon sa pangangailangan ng mas mataas na sahod upang makasabay rin sa tumataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo. The Bombo Radio, Energy, Conservation, Advocacy. Ugaling patayin ang ilaw kapag walang tao sa kwarto. Kahit ilang minuto lang, kung tuloy-tuloy ito araw-araw.
malaki ang matitipid sa kuryente. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nananatiling posibilidad ang pag-abot po sa 200 pesos para sa kada litro ng diesel dito sa Pilipinas. Yan ay batay sa initial information ng Department of Energy. Gayunman, umaasa ang ahensya na hindi ito agad mangyayari sa lalong madaling panahon. Paglilinaw ni Secretary Sharon Garin na hindi pa rin malinaw sa kasalukuyan kung aabot sa ganitong sitwasyon ang oil prices sa ating bansa, habang nagpapatuloy naman ang negosasyon para sa ganap na paghupa ng giyera o digmaan dyan sa gitnang silangan. Ayon pa sa opisyal, hindi kontrolado ng pamahalaan ang sitwasyon sa kalakhan ng mga galaw dyan sa gitnang silangan at pangunahing tinatamaan yung aspetong pangkalakalan ng produktong petrolyo at paggalaw naman ng presyo nito mula sa pandaigdigang merkado hanggang sa lokal na merkado. Kung ibabase sa kasaysayan na hindi pa anya umabot sa ganitong level ang presyo ng langis sa ating bansa. Ngunit dahil na rin sa dikta ng global market, maaari anya ang posibilidad na mangyari sa kalakalan ng langis. Hindi rin anya agad na bababa ang presyo ng produktong petrolyo sa local market kahit pa bigla ang matapos ang kaguluhan dahil naman sa permanenteng perwisyo na idinulot ng pagkasira ng ilang infrastruktura dahil pa rin sa kaguluhan sa gitnang silangan dahil yung ilang infrastructure na may kaugnayan sa petroleum products ay naapektuhan din ng mga pagpapasabog. Kahapon mga kabombo ay ipinatupad na ng Petroleum Company sa Pilipinas ang ikalimang double-digit price hike sa mga produktong petrolyo dahil upang lumobo ng husto ang halaga nito mula 130 pesos hanggang 170 pesos ang kada litro ng kanilang produkto. Sa ibang balita naman, nakatakdang dumating na sa Pilipinas bukas ang 166 na Pilipino kasunod po yan ng kanilang repatriation mula sa Middle East. Kinumpirma ito ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA ngayong araw. Kasama sa mga na-repatriate ng Overseas Filipino Workers, kasama ang kanilang dependents na bumiyahe mula pa Kuwait patungong Saudi Arabia kaninang alas 3 ng madaling araw. Ayon sa ahensya, ito na ang ikalimang batch ng repatriated Overseas Filipino Workers mula sa Kuwait kung saan mas marami pang Pilipino ang inaasahang magbabalik bansa ngayong linggo. Pagkarating po ng mga repatriated Filipinos dito sa ating bansa, bibigyan sila ng kinakailangang tulong kabilang dyan ang welfare checks, ang pagkain at pansamantalang accommodations, medical, tulong pinansyal at iba pa. Sa kabuuan, mahigit 4,000 na overseas Filipino workers habang 900 naman ng mga overseas Filipinos na hindi nagtatrabaho sa Middle East ang dumating na sa Pilipinas mula nang sumiklab ang tensyon sa gitnang silangan. Dako muna tayo sa Senado mga kabombo at mga ka-Star Nation dahil usapin din ng enerhiya ang tinatalakay doon, yung fuel subsidy para yan sa agricultural sector ay papamahagi ngayong Abril. Alamin natin ang mga update dyan ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, kinumpirma ng Department of Agriculture na sisimulan na ng ahensya ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda ngayong Abril bilang tugon sa patuloy na krisis sa langis. Sa pagdinig ng Senado, kwestiyon ng Senator Erwin Tulfo kung bakit ngayong buwan pa lamang masisimula ng pamamahagi ng ayuda sa sektor ng agrikultura, gayong ilang linggo na nang sumilit ang presyo ng produktong petrolyo dahil sa tensyon sa Middle East. Matatandaan din na umaalma na ang ilang mga grupo ng agriculture sector dahil sa tagal ng subsidiya mula sa pamahalaan. Dahil ng mga magsasaka at mangingisda, malaking bahagi ng kanilang produksyon ay gumagamit ng langis kung kaya't isa sila sa pinaka-apektadong sektor sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Nagbabala naman ang grupo na kung hindi pa rin makakapagbigay ng ayuda ang gobyerno,
ay maaaring magkaroon ng problema sa seguridad ng pagkain sa bansa. Sa panig naman ng DA, pinaliwanag ni Director Lorna Calda na inaayos pa ng ahensya mga listahan kung kaya't ngayong buwan pa lamang masisimulan ang distribusyon ng subsidiya para sa langis. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Director Lorna Calda. We'll start this month pa lang po. So, What's the delay, ma'am? we're still, yung inaayos po yung mga listahan, sir. Kasi we give fuel po dun sa may mga makinarya na at saka yung sa may mga boats, sir. Correct. So sila po yung bibigyan. So we have the what we call the boat R. Ito po yung mga listahan ng mga fisher folk na mayroon pong mga bangka. It's either motorized po or non-motorized. Meron pong listahan ng BIFAR na ganun, sir. Samantala, sinabi naman ng Department of Agriculture na may nakalaang humigit kumulang 100 million peso para sa fuel subsidy kung saan makakatanggap ang 14,000 na magsasaka ng tig 5,000 pesos habang 15,000 na mangingisda naman ang bibigyan ng tig 3,000 pesos. Bukod dito, mayroon ding 10 bilyong pisong pondo sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers and Fishermen Program. Tinataya ang 4.17 million na benepisyaryo ang makikinabang dito na makakatanggap ng tig 2,325 pesos bawat isa na magsisimula rin ang distribusyon ngayong Abril. Dagdag pa ni Calda, hiniling din ni DA Secretary Francis Tio Laurel Jr. ang pagpapalabas ng pondo para sa Rice Competitiveness Enhancement Program at Rice Farmers Financial Assistance. Kapag naaprubahan, inaasahang makakatanggap ang bawat rice farmer ng 3,200 pesos bilang karagdagang tulong. Sa kabila nito, sa pagdinig ng Committee on Agriculture ngayong araw, nanawagan si Senator Francis Kiko Pangilinan ng suporta sa mga private sector para sa pagtugon ng epekto ng krisis sa langis sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Panghilinan, malalagpasan lamang ng bansa ang krisis na ito sa pamamagitan ng pagtutulungan, kung kaya't hinihikayat ng senador ang pagkipag-ugnayan ng gobyerno sa mga pribadong sektor. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator Kiko Panghilinan. And we believe, as you have heard earlier, in terms of who are here, the only way we can move forward is if we work together. Pag tayo po ay nagtutulungan, gobyerno at pribadong sektor. Hindi kaya ito ng gobyerno lamang. If the pandemic taught us anything, is that pag nagtulungan tayo at nagkaisa, ay kaya nating lagpasan ang mga pagsubok. At yun din ang ating nais mangyari rito. Magkaroon ng sistema para magtulungan ang sektor ng agrikultura at pangingisda, ang agriculture industry, logistics, supply chain, to come together and figure out how we can move forward. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nakatakda naman po magsanay ang fighter jets ng Pilipinas kasama ang mga US stealth fighter aircraft ayon sa Philippine Air Force. Ito ay sa ilalim ng bagong bukas na Cope Thunder 26 exercises, isang Air Force training simulation sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Gagamitin dito ang ilang F-22 Raptor ng US Pacific Air Force at FA-50 fighter jets ng Philippine Air Force. Ang F-22 ay bahagi ng multi-role fighter jets na ginagamit ngayon ng Estados Unidos na nagpapatuloy na giyera laban sa Iran. Ang mga ito ang pangunahing nagsasagawa ng air-to-air at air-to-ground missions. Nagpaalala naman ang Philippine Air Force sa mga mamamayan sa Central Luzon na huwag mabahala sa biglang pong pagdami ng mga US at Philippine fighter jets habang nasa kasagsagan ng military simulation. Pangunahing isasagawa po ang mga aerial drill dyan po sa may Clark Air Base at Basa Air Base, dalawa sa pinakamalaking airbase ng Pilipinas. Bombo Weather Update. Malaki ang tsansa ng isa na namang low pressure area na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility na maging ganap na bagyo sa loob ng 24 na oras ayon yan sa mga eksperto. At batay nga sa updated report ay namataan ang sentro ng naturang namumong sama ng panahon sa layong 3,075 kilometro sa silangan po yan ng Northern Mindanao.
Nananatili itong malayo sa Philippine Area of Responsibility, ngunit patuloy na binabantayan dahil sa posibilidad na tuluyang pagkabuo bilang bagyo na posible ring makaapekto sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa kabilang banda ay umaabot naman sa hanggang northern at central Luzon ang magiging saklaw ng high pressure area na kasalukuyang umiiral sa bansa. Nagdudulot ito ng malinsangang lagay ng panahon sa malaking parte ng Pilipinas habang sumasabay din ang ilang localized thunderstorm na kadalasan ay nagdadala ng mga manakanakang pag-ulan. Magpapatuloy din mga kabombo mataas na heat index sa malaking bahagi ng bansa kaya't ipinapaalala pa rin ng mga eksperto sa publiko ang tuloy-tuloy na pag-iingat dahil sa health risk na dala ng naturang klasiho ng panahon. Samantala, sa oras pong ito, kumuha po tayo ng karagdagan pang report. Ang Department of Information and Communications Technology patuloy na nakamonitor sa mga reklamo ukol po yan sa overpricing ng gasolina. Ang publiko maaari naman pong magsumbong online. Kumuha po tayo ng karagdagang report dyan mula kay Bombo Grant Hilario. Tiniyap ng Department of Information and Communications Technology na sila patuloy nakatutok sa mga reklamong natatanggap ukol sa mga abusadong gasolinahan. Ayon kay Secretary Henry Ruel Aguda, mayroon na katalagang section sa inilunsad na e-gov application ng pamahalaan kung saan sila nakabantay sa mga hinaing ng publiko. Makikita o mababasa niya rito ang bantay ng mga gasolinahan kung saan pwede magsumbo ang mga nais magreklamo. Ibig sabihin, maaaring dumulog isang individual online sakaling makaranas o makatuklas ng mapang-abusong gasolinahan. Bukod pa rito, ibinagay pa ng kalihim na mayroong alternatibo paraan upang magsumbong sa pamahalaan. Ang publiko niya ay maaari ding dumulog sa hotline 1326 website ng Department of Information and Communications Technology. Ayon ni Secretary Aguda, na picturean ang makitang presyo sa gasolina na nais ireklamo at isend sa nabanggit na website. Ating pakinggan si Secretary Henry Ruel Aguda. How about po with regards po sa current crisis po ngayon on fuel, kumusta naman po yung monitoring natin, sir, sa mga complaints na natatanggap natin about overpricing or hoarding? May natatanggap po ba tayo, sir? Kung meron po, ilan po? Actually, doon sa e-gov app, nandun yun. Pag pumunta ka sa e-gov app, meron kang bantay ng mga gasolinahan. Okay. Kung halimbawa, ayaw mo naman sa e-gov app, for some reason, nasa computer ka or somewhere, pwede rin sa 1326 at dict.gov.ph. Suggestion ko, doon sa 1326.gov.ph, kunan nyo ng picture yung yung gasolinahan. Kunan nyo ng picture yung price. Padala nyo sa 1326 at dict.gov.ph. That is our common action center for everything. Yung AI tested na yan. Sasabihin ni AI, eto fuel issue, eto fake news issue, eto signal issue, na ni AI yan. But it's in the e-gov app also. Pag pumunta ka sa e-gov app, you can report an abusive fuel station, gas station. Aminado naman ang naturang kalihim na sa kasalukuyan, hindi pa nila nakokolekta ang kabuang bilang ng mga natanggap na reklamo ukol sa particular na issue. Hindi pa ganoong kalaki o kadami ang ito kung kaya't hindi ganoon nasa pinakamataas na mga prioridad sa isang nasagawang monitoring niya. Ngayon pumana, kanyang pagtitiyak na kanila pa rin itong tutugunan at hindi babaliwalayin ang mga sumbong na idinulog sa tanggapan. Bukod dito, tinutukan nila ang ugnayan pagproseso sa pamamahagi ng ayuda para sa mga driver apektado ng krisis sa gasolina. Ating pakinggan muli ang kalihim ng Department of Information and Communications Technology na si Secretary Henry Ruel Aguda. May numbers po tayo kung ilan na yung na-respond po natin ng complaints, sir? Ikaw. Siguro balikan namin kayo. Hindi, ang trinatrack kasi namin ngayon yung yung paayuda muna . But that's something that we will get to this week para masigurado. So far hindi naman ganun karami. Usually we solve problem by prioritizing . So pagka hindi nagbabubble up ng mataas, but we'll attend to it. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang kinakarap na krisis sa gasolina o produktong petrolyo sa bansa.
Kasabay ito sa digmaan o gulo sa gitna silangan sa pagitan ng mga bansa ng epekto'y abot at ramdam maging sa Pilipinas. Nagulat live mula dito sa lungsod ng Quezon. Ito si Bombo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Muling pinataob ng nangungulelat na Brooklyn Nets ang Milwaukee Bucks sa score na 96-90. Dinomina ng Nets ang naturang laban mula simula hanggang sa pagtatapos. Tangan nila ang single-digit na lead sa bawat pagtatapos ng quarter. Nagpasok ho ng 21 puntos itong si Brooklyn forward EJ Liddell para mula naman sa kanyang 7 naipasok na field goals, habang 19 points naman ang kontribusyon ng bagitong guard na si Ben Sarah. At sa Bucks naman, mga kabombo, ay pawang mga bagitong players nito ang sumabak sa laban habang nagpapahinga ang big man at NBA champion na si Giannis Antetokounmpo. Parehong hindi nakapagpasok sa playoffs ang dalawang kupunan matapos na malaglag sa contention dahil na rin sa limitadong bilang ng mga panalo sa kabuuan ng season. Ito ang ika-20 panalo ng Nets ngayong season habang hawak naman ng Bucks ang 31 wins at 48 loss dyan sa NBA. Kuha pa po tayo ng karagdagang report, mahigit 20,000 violators sabay na aresto at mahigit 5 milyong piso raw ang multa sa pagpapatupad ng Safer Cities sa Metro Manila. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Ever at Bombo Dennis, umaabot na sa mahigit 20,000 na mga paglabag ang naaresto ng mga kapulisan sa pagpapatupad nila ng Safer Cities dito sa National Capital Region at mahigit na 5 milyon na multa na babayaran ng bawat local government unit. Ayon kay PNP Information Officer Police Brigadier General Randolph Tuanyo, na ang nasabing bilang ay sa loob lamang ng 2 araw mula nung araw ng Lunes nang ipag-utos ni Interior Secretary John V. Rimulya ang nasabing paghigpit sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Karamihan sa mga lumabag sa galing sa Naitala, sa mga Southern Police District, kung saan ang paglabag ay yung mga nagiinuman sa labas ng kanilang mga bahay. So narito yung pahayag ditong si General Tuanyo ng Safer Cities Strategy na inilunsad ng Lunes, na kung saan ang initial po na natanggap po natin yung violations po, pag-uusapan natin kung ilan ang mga nasabing violations po natin. Umabot na po siya ang mga violators natin sa 24,000 plus at ang fine na nakolekta na po ng local government units sa buong Metro Manila ay umabot na ng 5.6 million plus. So yan, Bombo Dennis, Bombo Ever, yung ilang mga payag dito si General Tuanyo at handa rin tanggapin ng PNP yung mga puna dahil mula nung ipinatupad ng PNP ang pagpapahigpit sa bawat kalsada, ganun din yung pag-iinuman sa kalsada, pag-videoke ng hanggang alas 10, ganun din yung pag-aresto sa mga bata ng lumalabas ng curfew ng within 10 p.m. ay maraming puna ang natanggap ng kapulisan kung saan handa umano silang tinatanggap nila ito at tinitiyak nito na ginagawa lamang nila ng tama ang kanilang trabaho. Uli ang payag nitong si General Tuanyo. Ang ating mga mamayan, kaugnay ng pagpapatupad natin ng Safer Cities. Sinasabi na po natin, ang Safer Cities strategy natin, ito ay pilot project sa Metro Manila. Meaning lahat po ng mga puna ng ating mga kababayan, tulad halimbawa ng kakulangan ng mga OBR, yung po Ordinance Regulation Receipt o Citation Ticket, na nagkukulang na po na hawak ng ating mga local government units at pang PNP. Kasama po yan sa mga puna na tinatanggap natin na dapat po natin i-improve. Tandaan po natin na ang Safer Cities Strategy ay naka-angkla o naka-angkor sa mga existing local ordinances ng mga local government units na ang ginagawa po natin ay in-intensify natin yung implementation ng mga existing na po na mga local ordinances.
Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga eksperto ay kinakabahala yung paglaganap ng hindi tamang paggamit ng artificial intelligence lalo na sa music industry. May nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Malaki ang pangamba ng mga eksperto sa paglaganap ng hindi tamang paggamit ng artificial intelligence o AI sa music industry. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Jerry Olaguer, music composer, voice teacher at professor sa De La Salle College of St. Benilde, inihayag nito na malaki ang hamon na kinakaharap ng mga music artists sa makabagong panahon dahil sa mas nagiging accessible na sa lahat ang paggawa ng isang awitin nang hindi na dumadaan sa mabusising proseso mula sa pagsusulat hanggang sa paglapat ng melodiya. Dagdag pa ni Olaguer, maituturing na threat ang paglaganap ng AI sa musika dahil malaki ang epekto nito sa hanap buhay ng mga music composers at singers. Samantala, naging usap-usapan naman ang awiting Hawak Mo ang Beat matapos nitong pumatok sa iba't ibang social media platforms. Sa kabila ng catchy at feel-good nitong tono, marami ang napatanong kung ito ba ay gawa sa AI. Ngunit ayon naman kay DJ Mogo o Sylvain Hernandez, sa totoong buhay, isang French national, hindi AI ang kanta at nananatiling confidential umano ang singer nito. Nagbigay naman si Olaguer ng ilang tips kung paano malalaman ang kaibahan ng AI sa authentic music. If it's too perfect, oops, baka AI. When you feel the music from the singer, iba kasing tunog pa rin ng tunay na boses ng isang singer. Mararamdaman mo kung ano yung tunay. May payo rin ito sa lahat ng aspiring music artists at composers sa kabila ng kinakaharap na dagok sa paglaganap ng AI music. Explore your horizons kasi iba pa rin yung gawa mong sarili. Yung pagiging artist mo, be honest to yourself. Huwag mong patayin yung sarili mong creativity just because there's an AI. Huwag kang patatalo sa AI. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, kalagayan ng mga overseas Filipino workers dun sa United Arab Emirates ay nasa pag-aalala na dahil sa posible raw na maapektuhan palalo ang kanilang sahod at ang kanilang trabaho sa gitna ng nagpapatuloy na digmaan. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Patibayan na umano ng loob sa mga overseas Filipino workers o OFW ang pananatili sa UAE dahil sa mga pag-atake na isinasagawa ng Iran sa naturang bansa. Ayon kay Bombo International News Correspondent Brave Lastimosa na nasa Abu Dhabi, malapit sa base militar ng US ang eskwelahan kung saan siya nagtuturo at Marso pa lamang ay sarado na ito dahil sa posibleng pag-atake o pambobomba. Bagamat buo pa rin ang natatanggap niyang sahod noong nakaraang buwan, hindi pa tiyak ni Lastimosa kung magpapatuloy ito ngayong Abril dahil sa lumalalang sitwasyon. Marami na ring OFWs ang nagsabing mula na magsimula ang digmaan noong huling bahagi ng Pebrero, wala na silang regular na pasok sa trabaho at ang ilan ay napilitan ng umuwi sa Pilipinas. May ilang establishmento rin ang nagpatupad ng alternating schedule kaya nagbago rin ang sahod ng ilang empleyado. Ayon sa ulat, nagpapatuloy ang airstrikes ng Iran sa rehiyon kung saan kaninang madaling araw lamang isang ballistic missile ang na-intercept ng pamalaan ng UAE na nagpatas na rin ng tensyon sa mga residente. Tiniyak naman ni Lastimosa na nalagtas sila sa kasalukuyang sitwasyon at aktibong nagbibigay ng proteksyon ng pamalaan ng UAE sa kanilang mga mamamayan at mga dayuhang residente. Hinikayat din niya ang mga OFWs na manatiling alerto, sundin ang safety protocols at magipag-ugnayan sa Philippine Embassy o konsulado kung kinakailangan. Opo, meron din po yung mga nagtanggalan ng mga empleyado, pero meron din po yung ina-alternate nila yung tao. Kasi grabe din po talaga yung, ang dami po nag-close na mga dito, mall,
mga restaurant. Pero may mga bukas pa din naman po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ang Transport Group naman at LTFRB nagkasundo sa voluntaryong 20 pesos na minimum fare sa public utility jeepney sa Cordillera. Ngunit nilinaw na hindi pa raw po ito epektibo sa ngayon. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Baguio. Napagkasunduan ang voluntaryong 20 pesos na pamasahe para sa public utility jeepney sa Cordillera Region kasunod ng pagpupulong ng Department of Transportation Cordillera, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at mga transport group. Sa panayam ng Bombo Radio Baguio kay Wilson Bumayat ng United Cordillera Transport Federation Incorporated, voluntaryo at hindi sapilitan ang dagdag pamasahe. Itatakda ito sa 20 pesos para sa unang 4 na kilometro at may 2 pesos dagdag sa bawat susunod na kilometro. Nilinaw din niya na hindi dapat magreklamo ang mga driver kung 15 pesos lamang ang kayang bayaran ng pasahero. Nanawagan si Bumayat sa mga commuter na suportahan ang dagdag pamasahe upang makatulong sa mga driver at operator na apektado ng mataas na presyo ng langis. Anya, may mga driver na humihinto na sa pamamasada dahil sa maliit o negatibong kita. Gayunman, kinilala rin niya ang epekto nito sa mga commuter at humingi na pangunawa, sabay sabing pinag-aaralang mabuti ang panukala upang maging balanse. Po sa mga drivers natin, ito po ay voluntary fare increase. Hindi po ito mandatory, to clarify. Voluntary po. And then sa mga commuters natin, sana po maintindihan ninyo kami, mga drivers ninyo sa mga pampublikong sasakyan. Kasi minsan kulang talaga, may magni-negative pa. Kaya sana yung hinihingi naming voluntary fare increase, ibigay nyo. Maraming salamat po. Samantala, ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi pa epektibo ang nasabing dagdag pamasahe at nakabinbin pa ang pag-aproba mula sa pambansang tanggapan. Sa kabila nito, kinilala rin ng Department of Transportation Cordillera na may mga lugar kung saan kusang nagkakaroon ng pansamantalang kasunduan sa pagitan ng mga driver at pasahero para sa mas mataas na bayad bilang tugon sa kakulangan ng masasakyan. Bagamat hindi ito formal na pinahihintulutan, itinuturing itong praktikal na solusyon upang maiwasan ang tuluyang paghinto ng operasyon ng transportasyon. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang Department of Transportation Cordillera sa iba't ibang ahensya at stakeholder upang makahanap ng legal at pangmatagalang solusyon na magbabalanse sa kapakanan ng mga operator at ng commuting public. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Samantala, ang isa sa mga tech advocacy groups ay kinukundina yung umano'y system overboarding ng transport network company sa gitna huya ng sablay na ayuda na natatanggap ng nasa hanay ng transportasyon. Alamin natin ang nakalapit ng Star FM Cebu. Mariing kinundina ng Digital Pinoy ang umano'y system overboarding ng ilang transport network companies na nakaapekto sa pamamahagi ng fuel subsidy para sa transport workers. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu, sinabi ni Digital Pinoy's campaigner Ronald Gustilo na matagal na nilang inireklamo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang issue mula po noong 2024 hanggang 2025. Mula sa tinatayang 50,000 na riders noon, lumobo na umano ito sa mahigit 170,000 na lampas sa itinakdang alokasyon. Dahil dito maraming riders at driver ang nagtungo sa payout sites, ngunit hindi nakatanggap ng ayuda kahit naniniwala silang lehitimo silang nakarehistro.
Ayon pa kay Gustilo, bukod sa aberya sa distribusyon, tinatayang aabot sa halos 1 bilyong piso ang karagdagang gastos ng gobyerno para sa mga rider na wala sa orihinal na listahan. Lumalabas din umano sa kanilang impormasyon na ginagamit ang tinatawag na Tempo Scheme upang makalusot sa limitasyon ng onboarding at maitago ang sobrang bilang ng mga riders. Dahil sa nangyaring kalituhan, umabot sa puntong naapektuhan na rin ang reputasyon ng mga ahensya ng gobyerno na nangangasiwa sa programa. Hinimok naman ng grupo ang pamahalaan na imbestigahan ang insidente, protektahan ang mga driver at riders at papanagutin ang mga kumpanyang lumabi sa lokasyon kabilang ang posibleng suspensyon o pagbawi ng akreditasyon. Yung mga riders, nakakaawa kasi all the while alam ho nila, lihitimo ho sila at therefore kwalipikado ho sila automatically dapat doon ho sa ayuda. Pero nakakalungkot po, pagdating po nila doon sa mga payout sites ay hindi ho sila kasali. Naabala yung mga rider. Pangalawa, naistorbo rin yung pamamahagi ng ayuda, no? Pero yung isa kong mabigat na implikasyon dito, aabot ho sa halos 1 bilyong piso. Yun hong magiging karagdagang gastos nito para sa ating gobyerno. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang Sorsogon Local Government naman planong bilhin ng tamban mula sa mga mangingisda at ilagay sa community pantry para sa transport sector upang maiwasan na itapon kung hindi na ibibenta. Kaugnay niyan may report pa ang Bombo Radio Legazpi. Inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ng Sorsogon ang pagbibigay ng subsidiya sa mga lokal na pamahalaan para sa implementasyon ng community pantry para sa mga transport sector. Ito ay sa gitna pa rin ng krisis sa langis na nagpapahirap sa mga nasa sektor ng transportasyon. Ayon kay Sorsogon Provincial Spokesperson Dong Mendoza sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na plano rin na bilhin ang mga isdang tamban mula sa mga mangingisda, partikular na sa bayan ng Bulan. Ito ay upang maiwasan na masayang ang mga huling isda at mailatag sa mga community pantry upang mapakinabangan ng mga jeepney drivers. Kasunod ito ng mga ulat na maraming mga tamban ang itinatapon na lamang dahil sa kakulangan ng mga mamimili. Sinabi ng opisyal na isa ito sa mga paraan upang matulungan ng mga Sorsoganon sa gitna ng krisis na kinakaharap ng bansa. Magbibigay tayo, maglalatag tayo dito ng mga pagkain, bigas, itlog, mga gulay, and then yung tamban. Actually, we are already coordinating with the fisher folks coming from Bulan. Yeah. Kasi nagsasaya ngayon ng lawlaw dahil kulang ang buyer na actually direkta tayo sa Peaceport, then Peaceport and our also connections with the LGUs. So, meron na tayong bibila ng mga tamban. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yung deklarasyon ng State of Energy Emergency sa lungsod ng Cagayan de Oro ay hindi raw redundant sa deklarasyon ni Pangulong Marcos. May paliwanag dyan ang mga lokal na opisyal sa ulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Idinipensa ni City Mayor Rolando Clarix Uy na hindi redundant ang pagdeklara ng lungsod ng State of Energy Emergency kasunod ng deklarasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ayon kay City Majority Floor Leader Konsehal Edgar Cabanlas, layunin ng lungsod na gamitin ang sariling pondo para sa agarang pagtugon sa mga sektor na apektado sa kasalukuyang krisis ng langis. Nilinaw niya na kailangan dumaan sa tama at legal na proseso ang pagpapalabas ng pondo upang maiwasan ang anumang issue sa Commission on Audit. Dagdag pa ni Cabanlas, hindi gagamitin ng lungsod ang buong 400 million pesos emergency fund dahil bahagi lamang ito sa ilalaang ayuda para sa mga motorella drivers, operators, solo parents, persons with disabilities, rehistradong magsasaka at mga mangingisda sa lungsod. Just a point of clarification or inquiry. There was an executive order issued by the President of the Philippines, and I would just like to ask why it is necessary for the local government to create another resolution provided na parang redundant na siya. There was an opinion that this is a redundancy, but it is not.
It is necessary because it's a local fund. Ang sagutan nila Majority Floor Leader Konsehala Amy Moreno at Majority Floor Leader Konsehal Edgar Cabanlas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo N. Caleste. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa ibayong dagat. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa Visayas Region, masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Nariyan po ang ating mga himpilan. Unahin natin sa probinsya ng Iloilo. Nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa area ho ng Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Doon sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang sa area ho ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala kung kayo naman ho ay napariyan sa bahagi po ng Boracay Island o sa alinmang parte ho ng lalawigan ng Aklan, nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo. Habang sa Eastern Visayas ay nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Podcaster Nation, sa gitna pa rin po ng patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is... Ang Oras Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng launa sa hapon. Sa mga kabombo naton dira nga nahidlaw na sa ulan or bisan talisik lang kay malawig na nga naka-eksperyensya kita sang sining mainit sining panyempo ever since nga ginanunsyo sang pag-asa nga ti nag-end na ang hanging amihan kag dry season na kita or summer season na kita, no, tingadlaw na kita, and may ara pangadaan kita sang El Nino Watch kay gina-forecast man sang pag-asa nga maka-eksperyensya naman kita sang El Nino phenomenon para sa subong iyang tuig, no? Pero subong may ara sang ginamonitoro ang pag-asa nga malaing nga lakad sang panahon sa may dagat Pasipiko kag gina-forecast sining mahimo mangin bagyo kag makasunod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod sining simana tikon mangin bagyo ini kag kun makadala siya sa mga pag-ulan-ulan diri sa aton sining pungsod ti kabay pa nga hindi lang amo sina kamaskogid nga bagyo, no, nga makalabod siya sa typhoon or tropical or super typhoon sining kategory, no, kun makadala lang siya sang ulan-ulan ti daw i-welcome tagit niya, no, basta nga hindi lang sa iya mag tugasang dako sining halit nga magresulta sa malapnagon sining pagbaha kag pagka damage man sang iban pagidi mga pananom naton kun may ara sa mga
nagatanom pasubong. So i-check tabi ang pinakaulihi sining forecast ang aton sining pag-asa lakad sang panahon kay puwerteng tagiti nga daan niya sang init subong kung maggwa ka daw kung gusto mo kung pwede pa lang hindi ka na lang maggwa kag magtiner ka lang sa sulod. Bangod sa mainit sining panahon ang aton sining heat index adlaw-adlaw nagahamboy-hamboy na permiya sa 40 degrees Celsius. Di init pa na sa hilanat ang ina nga temperature. Check ta aton sining connection sa Pag-asa Iloilo aton sining weather observer si Miss Leonor Silvestre. Ma'am, mayong udto kag mabatian ikaw kag malantaw man sa aton sining mga listeners and viewers sa radyo kag sa mga social media platforms ang Bombo Radio Iloilo. Mayong hapon gid sa imo, upod mo si Bombo Doni. Hi, hello, mayong hapon. Muna ang aton latest weather update para sa subong adlaw sa Wednesday, April 8, 2026. Ridge of high pressure area ay naga-extend over northern kag central Luzon. Diri naman sa western Visayas, generally weather man kita, pero wala man naton ganadula ang mga posibilidad sa mga isolated na mga pag-ulan, panglat kag panagoob tuga sa mga localized thunderstorms. Mahina, tubtob makasarangan naman ang hangin natin nga magahalin sa direksyon northeast nga magadalas ang makanay tubtob makasarang ni pagbalod sang aton kadagatan. Forecast temperature natin generally nasa 24 to 34 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kag ng alas 5:43 kag magatunod ini alas 6:01 karon sa hapon. Kag ang aton forecasted maximum heat index para sa karon nga adlaw ay posible magalabot 40 to 41 degrees centigrado. Kag muna ang aton latest weather update halin diri sa may Iloilo Doppler radar station. Ako si Leonor Silvestre, madamo gid niya. Salamat. Ma'am Leonor? Yes, sir. May gina-monitor kita kuno sining posible bagyo masulod sa masunod sining mga sinimana? Yes, sir. May ara kita nga nasiplatan nga isa ka LPA. Ang ining LPA ay may high chance ining mag-develop into tropical depression. Kag ang iya latest or as of 8 a.m. ang iya lokasyon ay nasa 3,100 km east of northeastern Mindanao. So ini nga LPA medyo malayo pa ni siya sa aton kag wala pa man siya ti direktang nga epekto. So mga san-o ni siya kag na-forecast naton nga mabatsagan diri sa Pilipinas, Ma'am Leonor? Well, base man sir sa sir, posible siya magasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility by Tuesday or Wednesday, sir. Pero dako pa man ni ang aton nga ang iyang uncertainty, sir. Oo. So next week, Tuesday or Wednesday next week ina siya, ma'am? Yes, sir. Possible, sir. Sige. Thank you gid, Ma'am Leonor, kag again mayong hapon sa imo. Welcome, sir, kag maayong hapon man sa inyo. Okay, there you have it, ang aton sining weather observer from Pag-asa Iloilo, si Miss Leonor Silvestre. Low pressure area ini subong pero ti kon makasulod sa Philippine Area of Responsibility kag mangin bagyo siya, ti amo ning ikatatlo nga bagyo nga makasulod diri sa aton sa Pilipinas. Kag una guro nga bagyo subong second quarter na sang tuig 2026 pagkatawgon ini siya sa local name nga Kaloy, and ti kon naga pangita kita sang alibyo sa porte kay init nga panahon subong ti pangamuyoon tanang akon makasulod gid man siya diri, hindi lang siya tama kabaskog kag ginang makadala lang siya sang ulan nga maburbunyaga ng mga nagapagtik nga duta di aton kag ang mapaang nga kagabihon ti mapaburbugnaw nya man. Speaking sang mainit sini nga tiyempo sa aton sini nga mga kabombo, isa diri karon ho sa mga resulta sang mainit sini nga temperatura ang madasig sini nga pagguba or pagpasar sang aton sini iya nga mga pagkaon. Tikon hindi sina dra maayo ang imo sini nga storage sa mga pagkaon, no, mga niluto mo dasig mabanos, hindi mo na mapuslan. And not only sa mga napreparar sini nga mga pagkaon, no, isa man diri sa epekto sini sa mga preska sini nga isda nga kun ang
mga naga pangisda da kag ang mga nagabaligya man sang isda, mga naga pangumpra na sa mga kumprahan kag nagabaligya man ni sa mga merkado, no? Kung hindi sila mangin mahalong sa pag-handle sini nga mga isda, dasig man siya nga maglain, no? Kag hindi lang ang isda ang nagalain, kay pati ang tao nagalain man. After sang reported nga mga cases ang food poisoning dito sa may Cadiz City kag pinakabahin sa Negrosa Occidental, and then may ara man kuno sang na report to sa may Hamindan Capiz, 8 ka tawo nga naglain man ang pamatsyag ay nakakaon sang aloy. Sunod-sunod sinidri karon ang pagpagwa man sang advisory sa aton sini nga mga otoridad, no? Kahapon to ang local government unit sang Concepcion na Iloilo nagpagwa sang advisory nga pahalong anay ginapandaman ang ilal sini nga mga pumuluyo sa pagbakal kag pagkonsumo sang isda sini nga aloy o kon tulingan. Kag ang banwa sang Balasan, no, ang Balasan Iloilo nag-issue man ang ilal sini nga Balasan Primary Care Facility sang Public Health Advisory sa mga pumuluyo sa ilal sini nga banwa. Ginapangabay kuno nga temporaryo anay nga likawan ang pagbakal, pagluto kag pagkaon sang isda nga aloy o kon tulingan. Ini bangod may mga na-report nga mga kaso sang allergic reactions kag food poisoning matapos makakaon sang sini nga isda diri sa aton banwa. So meaning sa banwa sang Balasan Iloilo mismo may mga naka-experience na sang sining naglain ng ilang sining pamatsyag kay ti nakakaon sang isda sining aloy. Ti ang mga sintomas sang sining food poisoning amo ni ang masunod, no? Una, nakabatsyag ka dira sang pagpalangatol, no? Nakakaon ka bisang aloy anong nami nga luto engineer John Dave sang aloy, no? Iban ginapaksiwan nila, ang iban ginaprito nila, no? Iban daw amo ning ginakardilyo gani nila, no? Nang ginaprito tapos ginasabawan nga may ara sang itlog, no? And ang iban ti ginasugba kun preska ang aloy, gwapo sugbahon, no? Dumduman kung kilala ko in general sang Sabado. Nangita sa sang surugbahon Sabado kay ti Biyernes puasa mo ti pagka Sabado siring niya mabawi ko kaon mangita ko sang surugbahon ngay man ampay niya man ang mga sugba-sugba ni ti siring niya ngita ko sang isda be, no, kabakal siya limpo. Ang nakita niya nga isda sa ginkantuan niya aloy. Di pag check niya sang aloy, siya daw ga buro ng iya sining mata, meaning hindi sang clear ang mata, ti indication nga hindi na siya sang preska. Gintumok-tumok niya ang aloy. Kaya man kung preskang isda kung itumok mo na nagabato, no? Firm ng karne sang preska sining isda. No? Pero iya pag tumok niya nagmarka nga daw nagyuhob ang lawas ang isda nga gintumok niya at discuss siya. So tiway niya ginbakal, no? Kita niya to sa luyo ang bangros nga ti balaan mo gidya ang bangros nga priska gakang nang ti bangros ang binakal niya. Ginpaka siya kag ginsugba. Ti jotaya lang sa madiskrasya sa aloy. Wow, tani na naupod kami engineer sa mga na-record ni sang Department of Health kag BIFAR nga na food poisoning guro bangod sa aloy, no? Ti ilada na, no?
Kay ti Biyernes Santo, way isang pangisda mo, way pa sang pangwati, basi mga Merkulis, pator Huybis, pator tinaligaran sang bilog nga adlaw, Biyernes, pagka Sabado, pagkag na-display, ti basi hindi pa maayo ang ila sini nga pag-storage, no? Basi na tunawan sang ice, ulihin na di parahan, kay kunway man sila sang mga cold storage facilities, ti dasigid siya mag-expire sa aton sini nga mga kabombo, no? Gwapo pag ginataan, no? Ginataan nga aloy, inang gurugagmay na nga aloy. Ang iban sina opisyon nila ginaputos pa na sa dahon sang saging, no? Tapos ginagataan kag butangan sang katumbal at sampat gid. So damo sang bisan isa ka semana nga aloy imo sini nga konsumo, lain-lain sini nga niluto makasurvive ka sa aloy, no? Ti galing kay amo ni subong ang problema, no? Kay sa lain-lain sining mga lugar diri sa Western Visayas kag diri mismo sa Iloilo ti may ara na sa mga nakaangkon kuno sang allergic reactions, no? Ti amo na nagpalangatol, ti siyempre kun ka palangatol ka, kun kaluton mo na panit mo, iba na tiga appear mga rashes, no? Bisan hindi o pagari kun kay isa pag kaluton ti sa mga may allergic reactions ni kuan gini, no? Ma-rashes na bisan way ginakalot sa aton sini nga mga kabombo, nagapalamo lang imo sini nga panit. Ang iban ti maka-eksperyensya sang hilanat, no? Abi nila bangod lang ni sa mataas nga heat index kay gali naigo sila sang aloy, no? Ti may sakit sang ulo, mabudlay ang paginhawa. So kung naka-experience ikaw sa mga amo sina nga daw hindi kinaandan, kag bangod lang kay nakakaon ka sang aloy, kag daw nagduda ka sa nakaon mo sini nga aloy nga daw hindi sang priska, no? Daw lain ang iya sini nga aftertaste, or daw lain ang iya sini nga baho, no? Pag sugba mo daw may lain nga nagaalisngaw, or pag prito mo ti daw may lain man sini nga nagaalisngaw, kay ti kon priska yang aloy humot sina yang iya sini nga pag balingaso niya da mahumot na, no? Ti pakonsulta na or dangop sa mga malapit sila dara nga mga ospital or klinika kay base nagasuffer ikaw sang sining mga epekto, no? Kung nakakaon ikaw sang aloy. Ang aloy per se hindi man saya makahililo sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang preska nga aloy hindi na saya sa makahililo, galing ang nagakatabo subong kay maybe may ara sang iban nga mga gabaligya sa merkado or ang mga ang mga nagapangisda man nagadungka sa mga fish ports, basi kag didto pa lang yabalahalin sa lawod, why nila ma-store sang maayo ang isda, ti init daan to sa lawod, no? Why nila maisan or may ginbutang man sila nga ice pero ti daw alang-alang ang lamig niya hindi ya maka-preserve gid sa aloy, no? Ti lubok ang aloy, no? Or kung priska man halin sa sakayan, pag dungka, no, sa mga komisyonan da sa fishport, ang nakakumpra kay ibaligya niya man to sa ila sining banwa, sa ila sa merkado or ilibod nila, ti basi hindi man mayong ila sining pag-preserve, no? Kulang man ang ice kay ti ice man na ang ginabutang mo, no? Why man niya sabi nagabaligya di engineer nga ang gingamit niya nga preservative, ginasina niyang isda tapos ibaligya niya nga labas, no? Why man kundi ice ang ginagamit, no? Kung asinan mo ti kung binuro ka dae or ugahon mo, ti baligya mo sini nga ugat, siyempre na preserve mo na siya sa asin kag binulad mo sa init. Pero kung isda or fresh siya, ti ice gid sina ang ginagamit sa pag-preserve. Ti ang iban guro basi kulang-kulang balang ila sini nga nabutang nga ice nga nakaapekto iya sa quality sang isda, nabaligya nila may nakabakal, no? Kag ti
balaan malila nga daw hindi sang amo nakapriska, pero ti bangod kay basi amo lang na yang ila sini nga masaranganda or amo lang nang available sini isda, ti kinao nila. So mahimo nga nagbatsyag sila sang poisoning, no? That's why nga may mga advisory karon ang mga health officials naton, no? Amo ni may mga advisory sa mga kabanuhanan ang Iloilo Provincial Health Office, so may ara man sila sang advisory nga ginapahalong man kung pwede pa lang ginapalikaw ang mga tawo, no? Kay man sa isda man lang iya nga aloy o kung tulingan ang may problema, ang iba niya nga mga isda tiway man, no? Muna guro iya kay ang aloy mas madasig sa iya nga maglubok da, especially kung hindi mayong imo sini nga pag preserve sa iya kag once malubok sa iya, ti unlike sa ibang sini nga mga isda nga iba na pwede pa nila masin-asinan kag ibulad, hindi pa sila mano, pero kung aloy ti dasig, no? Tigalain dayon ang imo sini nga pamatsyag. So kung mabakal gid man kamo sang aloy sa merkado, make sure nyo gid nga kabalo ka maglantaw kung priskaw kung hindi, kay ti kung kaysa na iya kung hindi ka kabalo maglantaw kung priskaw o kung hindi, mangkuton mo ang gabaligya. Ay ti, sino iya bala nga manog baligya mamangkot ka sa iya, priska ni isda mo, hindi. Alang-alang sabdo niya ka nga, hindi, lubok na na. O, ti, mahambag na sa iya nga priska na, mamo, ulan tawa balang iya nga hasang ho, kay ga pula-pula ho. O, galit daw ga brownies na. O, ti, dapat kabalo kagid kung hindi ka sang sigurado, ti, likaw na lang anay. No, sa pag konsumo sang isda sining aloy, ti amo ning igo niya galing karon sa aton sining mga manog labas or mga manog isda, dati kun nagpalahod kaya ti ang panguha mo to aloy, ti baligya mo sa merkado, ti bangod may mga advisories, hindi ka mabaklan o mabaklan ka man, ti gamay lang, ti uyang ang imo sining panguha to, nga daan nga isa man ni ang mga gapangisda subong sa mga labing apektado gid sang oil crisis. Kay ti mahal ang gatong, no? Tapos siyang bahan pabi nila nga ang hulik sang ila sining nga mga lambat, mga aloy pa, no? Damo matuod sila hulik. Pero pag dungka nila, pag baligya nila sa merkado, so suway may gasapak sa ilan sini nga mga baligya ang aloy, kiti may advisory ang aton sini nga mga opisyal nga ginapalikaw ang mga tawo bangod sa sining mga cases karon, no, sang poisoning, no, tawag nila sini scombrotoxic fish poisoning, also known as histamine fish poisoning, no? So hindi na iya sang tuga sang isda, no? Kay why na iya sang natural nga poison, no? Ang isda, kundi nagresulta na sang pagkalubok, no? Bakterya nga nagguba sa isda due to improper handling, no? Why ma-store mayo kung why sa mga cold storage facilities ti ginbutangan lang sang ice, ti kung ang ginbutang nilang ice kulang-kulang or ang ginbutang nila bisin nga tubig sa ice box sa kontaminado pa mahigko, ti nagapekto sa quality sang isda sa aton sini nga mga kabumbo, or hindi man gani, no? Bangod sa sa init man sang panahon, ti kun mainit dasig man nga daan matunaw ang ice, so ti dapat sa mga naga-store sang isda, no, siguraduhon nyo gid nga maayo ang pag-preserve ninyo sa mga isda nga na, para nga hindi maka-cause sang peligro sa mga nagakonsumo, no? Kung ginakonsumo nyo man sa inyo iyang balay, no, nangumpra kato sang isda, tingob kay daw buro barato pag lantaw mo, tigin tingob mo, no, konsumo ninyo sa pila kadlaw, dati store gid mayo kung may refrigerator kamo, ti freeze nyo gid, no, or
ti amo na ang iban ginaasinan kag ginabulad, ginalamayuda, no? Ang iban ti ginaluto man nga sa luto balaya nga hindi man dasig mag-expire. No? Sa aton sini nga mga kabombo, ti make sure nyo gid nga mangin mahalong sinang inyo sini nga pag preparar kun inyo nga konsumo kag kun ginabaligya ninyo, no, ti dapat make sure nyo man nga mayong inyo sini nga pag tipig sa inyo sini nga mga baligya da i-store nyo man mayo kun ginaisan nyo inang daw hindi man bala mahuya ang isda sa ice sa aton sini nga mga kabombo. So hindi lang sang sa personal consumption kay man bangod sa damo nga kwan subong, no, damo subong aloy, no, ti bisan diin ka magliso nagligad nga merkado may kwan gid may baligya gid sila nga aloy, no, ara gid sa ila sining mino ang aloy ti subong mangkot ko to gina engineer sa kilala ko nga nagakarinderya kun ga serve pa sila sa aloy o kung ma-serve sila sa aloy ti siling niya wine anay, no, wine anay sila nagabakal sang aloy sa merkado kay ti amo ning advisory, no, so likaw anay sila ti ang mga nagakarinderya ni isa ni sa mga customer sa mga manog isda naton da sa market, no, kung may mga aloy sila da ti ginakumpra ni sa mga nagakarinderya kay ti damo yang ilang nga gina-serve da ti subong mamigado ni ang mga manog pangisda naton nga makahulik sang aloy kag kung hindi masyado mabakal bangod sa sining nagkalahinabo nga may araya sang mga cases sang poisoning o kung may mga nahilo sa nakakaon sang aloy nga lubok. 25 minutos na nakaligad sa launa. Standby kay sa aton sini nga pagbalik. I-check naton ang report ni Bombo Pauline Piliora. No, update ka po niya sa nagapadayon sining tagtaganay sang tag 5,000 pesos ning assistance, cash relief assistance sang Department of Social Welfare and Development sa mga tricycle operators and drivers. Diri sa aton sa may Western Visayas, in fact nationwide ini subong ti may ara kuno sang iban niya nagpila way makaklaim ano ka matuod na balikan ta na pagkatapos lang sa mga pahanumdo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video game. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for April 5 to 11, 2026. Ang Val Trouble Band is once again at your service sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa April 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa April 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga.
sa tion sing Holy Mass. Ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo, yaring isa ka. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamagan man ini sa mga galastuson. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated. Ang oras Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna nga launa sa hapon. Balik diri karon sa aton sining pagpangalagad. Check naton ang report ni Bombo Paulina Piliora. Kamusta ta ang tagtagan ay diri
sang cash relief assistance sang Department of Social Welfare and Development sang sining tag 5,000 pesos no sa mga tricycle operators and drivers naton diri sa mga syudad sang Iloilo. Ika-2 na ini nga ayuda sa aton sini nga mga tricycle operators and drivers kay magluwas kadaan sini ang Iloilo City Government. Una naman yang nga nakahatag sa ila sang fuel subsidy. Check ta si Bombo Pauline sa report. Please go ahead. Target subong Bombononi nga 1,980 plus ka mga drivers sakit na diri mga operators ang mga tagan man diri sa 5,000 nga cash relief assistance sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD subong nga adlaw mayara sa tatlo diri ka lugar nga nag-pay out man diri ang DSWD upod ang mga tricycle drivers and operators diri sa bahin sa diri sa bahin sa MH del Pilar sa Haro, Iloilo City, diri sa bahin sang La Paz Gym, and diri sa May Zamora, Milieza, sa city proper. Ang pag-assign diri sa ila Bombodoni, nakadepende diri sa ila man nga last name, kumbaga alphabetical. Diri sa bahin sang Zamora, Milieza, ang muling A to E lang ni actually, galing may nadala lang nga letter F, and then dito naman sa bahin sa Mitchell Pilar, letter M, and then so on, hasta nga matapos ini sila. Ang diri sa bahin sa Zamora, Milieza, mga alas 8 nagtugod sa ini sila payout man. Ang iban lang dito nga mga drivers nga mga tigulang, mga naglalain ng pamatsyag o hindi abi makatindog sa madugay o kung makahulal sa madugay, ginapauna lang ini sila kahit alphabetical daan ang linyahan na itong iban dito. Wala pa nakapamahaw kaya nagpadulong sa bahin man sang Zamora, Milieza nga gym, and at the same time dito man sa bahin sa MH del Pilar kag diri sa bahin sa La Paz Gym una na diri ang report ni Bombo Krill, Bombo Donnie, and diri man no pila ka mga drivers man diri ang naghambal nga kuntani man nga dako na ini nga budig sa ila ini 5,000 pesos kay aside from this may ara na nga daan nga halin sa city government so na-invest na ini sila nga daan kag natanaw naman diri ang ilaman nga mga papers prior sa payout sining DSWD and dasig mo lang ang paghatag or pag-release diri as soon as makahitso naman pagkumpleto naman dito ang imo man nga mga papers na dala kay nagasanto naman sa imo diri nga address Bombodoni. So pahayag diri Minister Jaime Balbino, no, isa ka tricycle driver sa bahin sa Bacau, Mandurriao, nga dako na ini nga bulig man sa ila, kahit 5 bet dako na ini man gabutang bus, especially subong nga ara kita sa subong sa cases man sa gatong, kag wala na sila sa dalon, no, nga kwarta man diri sa ilang pamilya, kahit ibutang sa isa pa lang gani, kaadlaw sa sinalikdan na nga wala pa or do sigbol pa, ang presyo diri sa gatong 400 pesos so dara ang ila man diri madala sa ilang pamilya and as of now ngati may ara na sa cases sa gatong kung isa mga around 200 to 400 pesos lang ang ila diri nga madala pa uli man sa ilang pamilya kag sa iya man diri nga may ginasagwad pang apo nga ginapa-eskwela diri Bombodoni. So sa iya apisar sila nga dako ang pagpasalamat no ang iya lang diri nga kuntani magdubo ang presyo sa gatong kay para hindi lamang sila ang makabenepisyo kundi tanan kay dinahangpan man nga hindi lang ining mga drivers ang nagasufrer man sa krisis sa gatong kundi tanan no kita diri nga sa bahin sa Pilipinas ang sufrer no sa taas sa presyo sa gatong so panawagan diri niya sa ngati sabay pa ko no mahatagan nandiri sa nagpapaigo man ngati kang hindi lamang yung paghatag sa ayuda kundi mapadugo ang ilang presyo sa gatong kasi kung sino gani ko nung pigado nagkapigado na gid Bombodoni pag wala na gid sila sang may ipakaon man diri sa pamilya kasi ko nang hambal diri niya kung magsigi-sigi pa ni mapatay na lang gid ini sila kuno Bombodoni tungod man sa mataas nga presyo sa gatong kapatid na naton ang ato ng interview kay Jaime Balbino, isa ka tricycle driver sa bahin sa Bacau, Mandurriao. Dako na makabakal ka na sa dapat nga idugang mo sa gatong kadadlaw. Oo. Bali diin ka gabiyahe, sir? Sa Bacau. Sa Bacau. Oo. Bali sang antes pa, sir, magsaka ang presyo sa gatong. Sir, mga pila pa ma-income mo, sir, sa isa ka adlaw or sa isa ka semana? Halos na sa kadadlaw, hindi kayo kalabot ko 400 kung
Di malason kay way gawa pasayro. Hindi ka man kalakat nga wala ka sa pasayro kay mapirdi ka sa gasolina. Subong sir nga nagtaas lagi ang presyo sa gasolina, sir, pila na lang mapuli mo sa balay. Hindi ka makaperfect o kaysa may 400, may 300. Ano sir, may pamilya pa ikaw or May aray. may bata-bataan ka sir? Oo, may kabataan, may apo ko nga ginasagod. Oh, aside sa pagbiyahe sa tricycle, sir, may ginakuhaan pa ikaw nga pala mabuhian. Huwag na. May panawagan kay sir sa atong gobyerno, sir, knowing nga nagataas na ang presyo sa gatong. Tani kung pwede lang nga ipanubo nila ang presyo sa gatong bla para ang tanan makabenepisyo. Oo, kay ti. Huwag na tamimo ni kay kung sige-sige ni mapatay ang pigado sini. Ang wala kwarta, hindi na gidya ka makakita sa inugbakal sa pagkaon niya. Hindi ka pa eskwela sa kabataan. Short, damo ka balayran, may suga mo, tanan tubig, taas man. Kumbaga na batiin diri si Mr. Jaime Balbino, isa diri ka driver sa bahin sang Baghaw, Mandriao. So kagina dito do medyo madamo-damo dito sa bahin no sang MH Del Pilar nga gym nga do around 680 ka drivers diri sa may Zamora, Milias sa 675 ini sila ka mga drivers kung ni ang iban subong hindi na lang gid magbiyahe no kung especially peak hours nga kung sa diin peak hours sila nga mainit ang adlaw kay ni ara sila nga kaofdanan diri nga na stroke no wala gani nakakuha man diri sa ayuda na kalinya subong man nga adlaw bangwed man kay naglain man diri pamatsyag so kung mag-init gani hindi man tinlo nga makapulit din sila 400 pesos sa ila man diri nga pamilya bango nagapahoy huway sila kay hindi kabayad nga kung maglain ang ila nga pamatsyag bado ni samtang nag-obray sila. So, ining 5,000 dako nga bulik ito hindi man makita sa dalan, especially man sa mga dinion. So, pasalamatan na nang nila ang hatag sa DSWD sa aton man nga gobyerno. But then, ang iglagid nga panawagan, ang kabay pa nga maglubo diri ang presyo sa gatong para tanan makabenepisyo ko po doon. Okay, tanin ko ng mga tricycle drivers and operators ni Bombo Pauline, bisan way nagabiyahe. Iba na, sideline man nila ang pagbiyahe, tricycle mo. Pero iba na may mga obraman kung may obra ya sila may sweldo sila no Bombo Pauline so bisan di sila yung magbiyahe may sweldo sila mo sa subong sa ila diri ang iban sa sideline ng gitman nila at ang iba na mo gini ang main source of income nila Bombo doon lang ilang obra. Kagang iba na ga sideline na kay bisan may sweldo matuod sila pero kuan man bisan ang mga drivers kidi subong ko doon yung mga jeepney drivers bisan may sweldo kadaan sila pero ang ilang sweldo kuan man gamay hindi enough hindi sustainable. So, amo nino ang pahayag man sa sila ka mga tricycle drivers sa ila sila nila wali di mga jeepney drivers sila man kita diri nga istorya nga usually magagwa kaabi sa karsada kag makasakay ka maka 12 midnight may ara ka mga jeep nga makita ang nagapanglugayawan sa karsada kapangita sa pasahero bisan 2-3 hasta nga maka boundary na ini sila bubudori pero subong nalagid ang imo man diri makita bangod kaysa sa ilugayawan lang nila ipangita nila sa pasahero ining 10 oras na abi sa kagabihon pamuyong na lang sila bangod gasto ini sa krudo so iban nagapundol nagauntat na nagbiyahe mga last shift. So, considering sa gabi resume naman kung sa diin peak hours, madamo ang pasahero. Bumudoni. Sige. Ni si Bombo Pauline Dimitri Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information sa radio. Bombo. Maraming nga salamat sa kay Bombo Pauline na Piliora sa gindolong sininga report. Sa mga tricycle operators and drivers naton ti iniya welcome gid ni para sa ila kay nakabaton sila sa ayuda mo kay man alayudahan gid man sila no ang ila sini nga sektor amo ni ang labing nagabatsa gid subong kay sila ya ang naga-konsumo gid sang dako sang gatong mo or ang ilang mga salakyan amo naga-konsumo sang dako sang gatong ti amo na nga salo gid nila tanan kon pilang isaka da sang produktong petrolyo so ang mga tudan ni sa Iloilo City ha
Twice niya sila nga makabaton sa ayuda, pero ang mga jeepney operators and drivers naton, ang mga transport cooperatives nga operator sa mga minibus, no? Way gyapon hasta subong ambot anong plano sang aton sining nga gobyerno sa ila. Check ta abi ang linya ni Bombo Jomar Villa kay gin libot man sini ang mga merkado. Gin lantaw ta kun may gabaligya pagid man subong sang isda nga aloy kag kung may nagabaligya, may nagabakal paihan. Standby, no? Kay check tani ang linya karon ni Bombo Jomar Villa. Kag speaking man, sang oil crisis subong, energy crisis, ka pabot pagig nga pagsinaka sang presyo sa mga balaklon, may ara ya sang grupo karon nga nagapanawagan sa mga local government units kag sa simbahan. Kay ti subong daan nga summer wala tuo sining pistahan mo. No, sako pistahan nay subong ti siling sang grupo nga Eco Waste Coalition kun tani kuno ang mga simbahan, ang mga munisipyo, ang mga barangay, ang mga nagapapista mag-observe man tani kuno sang austerity measures hagan-hagan nun ang mga selebrasyon sa pista. Pista gyapon pero ti kung pwede pa malang daw matone down kuno para nga makakinot kita, no? Ti daw may ara na gani kuno yadri sa probinsya sang Iloilo nga may naka-schedule nga pista pero daw hindi kuno madayon ang pista. Check tanay si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please go ahead. Oo. Standby, no? Balik-balikan tang aton sining connection sa kay Bombo Jomar Villa, no? Direkta sa merkado. Kay ginlantaw ni Bombo Jomar karon kun may ara pagid man sang ga display ga baligya sang isda sining aloy kasunod sang sunod-sunod sining mga advisories sang aton sining mga opisyales nga ginapalikaw anay ang mga tawo subong nga mag bakal kag magkaon sang aloy kay ti hindi sigurado, no? Gina-imbestigaran pa ni karon kon ano gid ang cause, no? Kung may other causes pa ang ining na record nga pagkahilo sang pilaya ka mga kauturan naton nga nakakaon sang sining isda. Balikan ta si Bombo Jomar, go ahead. Yes, Bombo Doni, naghalong karon ang pila diri ka mga nagabaligya, no? Kon mga fish vendor diri sa may area sang Central Market, no? Sa sining pagbaligya karon sang isda sining aloy. Ining kasunod sa sining biso man nga tilikawan lang anay ang pagbakal kasunod sining mga reported, no, nga ginapahayag ting iban sining nakaangkon, no, sang kalain sang ila sining atsan kag ining alleged, no, nga nagkalapoison bangod nga nagkaon sang sining aloy Bombodoni. So gin-check nato, no, diri ang pabaligyan anay sang isda, especially sang aloy diri sa may Central Market, no? Bombodoni. May pila kita diri ka na pamangkutan kay iban sini kina nakapanghimos na. May pila diri ka mga vendors nga na pamangkutan nato, no? Si Sir Josel de los Reyes kag sunod diri sa iyate kasunod gani ni sang nabatian niya man sini nga balita sa Bombo Radio. So nagahalong man sila Bombodoni. Pero diri sa may nasambit sa nga merkado kay nasa isa ka banyera sining nga baligya sining isda nga aloy ang bilin subong 20 na kilo. So bot silingon ang baligyanay kag ang baklanay sinide madahog man gihapon, no, suno sa natungdan kag suno sa iya ang ila sini nga source diri sa may area sang Iloilo Fishport Complex kag ti ginapasigurado nga ti antes pa man nila nga ibaligya sa mga konsumidor. So ginalantaw ana nila, no, ang quality kay isa sa lantaw sini nga mga rason suno lang sa iya sa base sa iya sini nga experience nga kung hindi maayo ang pagpreparar, especially ang
butang sa storage no sang aloy. So may tendency gid kuno nga maglain ning imo sining tiyan no kun ma-poison ikaw. So no gani sa natungdan isa sige dalantaw sining rason nga basi kuno nga alang-alang bla no ang pag-cold o kun pagbutang sang ice kay dapat kuno sa mo sina nga mga klase sang isda bastante sa ice kapin pa karon nga sa kainit sa panahon. So dapat kuno nga damo gid ang mabutang mo silang ice kay kun makabatyag sang init ang tiyan ako ng isda ang tendency sila kuno do madasig sa malubok bambudone kag ang lawas ang aloy do madasig sa maghumok bla nga ti basi pag ano mo da karon pag kakas mo da karon sang hasang niya pati ang panit kadalala no so mo nang isa sa mga observation kag based man sa experience nga kun kulang ang pagbutang sang ice o kun pabugnaw sang aloy so mo nang mga ginalantaw sila nga mga tendency nga malain gid no ang imo sila nga tiyan kun ina nga imo sila nga ikonsumo bumbudon iti sa ila diri nga part nagahalong man sila mo nang gina-check nila kun din analin ang isda antes nila baklon kag ibaligya diri sa may merkado. Suno sa natungdan doon di man hambal nga doon naggamay ang baklanay kay nati kadahog man ang baligyaanay sa balor sidi nga tag 150 pesos ang kada kilo bumudon ni doon nagbrato gani kuno subong mo ang baligyaanay sini kon banggit sa nagligad sini isbana nga nagadangat sa tag 200 pesos ang kada kilo sini sang isda sining aloy. Aribla ang interview kay Sir Josel de los Reyes, ang fish vendor diri sa Central Market sa may interview sa Mambo Radio. May dia, may isan lang isda ya. Ha? May dia baka na ano ya, city ya. Kay na ano kada mo aloy bligya mo? Damo isa ka banira. Sa panira, pila na lang. Kamay lang mga 10 kilos siguro. 10 kilos no. Tubod sa lingon damo ya bakal kinade. Damo. Dili mo ni halin ang mga aloy din halin Simport eh. Ha? Simport? Simport? Oo. So bali sa mga Iloilo province way kumuyaga. Dili lang. Well, Kaya nung ginalanta mo do rason nga do nga ngay bando ga sakit chan or may mga na-report ka? Laway na yan mga aloy nga katulan na siya way may san. Ha? Way may san. So dapat init pa daan no? So dapat na yung mga aloy na bastante sa ice no? Oo eh. Para niya makatul. Pero kagi ka na nga do nakulangan sa ice nakataon ka aga ka rin man. Mga pila kadlaw lawig ya naw? Ha? Pila kadlaw lawig ya? Gan? Ang aloy antes mabulok pla pila kadlaw? Pila kadlaw bisa kanino inuras na yan aloy. Ang inuras na yan. Ako di mo maisan. Oo. Naman do dasik sa man. Katul. Madugo sa man. Di mo di ano gini mo para at least nga dumapres ka be? Ay sana eh. Ha? Tuduan ice. Ice na no? So kung maglawig mga 2 kadlaw laway na, bisan may ice pa? Hindi basta may ice naman yan aloy. Santila no? Tanggi sa ice naman ng isda. Oo. Pero importante diri sa inyo ya way manambal nga do nagamay supply ka aloy rano sige man japon. Sige. Sige pa kumpra simport. Pila kilo mo de? Aloy? 150. 150. Brato na na. Brato na 150. 200. Di karon ubos na ni goro? Uy karon malagantad na 5. Ubos na. Anong advice mo sa mga bumalakal abi? Sang mga aloy ni ano dapat pritohon or sa depende man? Prito paksyo eh. Paksyo no? Dapat pag-abot nila limpyuhan na yon. Pwede limpyuhan, panasan. Dapat hindi na pag tiniron nga ano no nga way na kais no? Oo. Pag-abot luto na yon. Luto ko rin gidi. Oo. Si Sir Josel de los Reyes sa Bombodone, temo nang isa sa mga abiso nga kung magbakal na gid man lang ti pag-abot limpyuhan kung hindi dayon maluto pwede man masulod sa rep kay kung maka-expose sa mainit sa nga temperatura mo tugon ang balya kung bisan preska pa no kag hindi mo maisan inuras na kuno lawig mo sang aloy amo na nga naga bulok siya kag amo na yung nagalubok siya kag doon di na mayo kon makonsumo sang mga bumalakal bumudon ni saton sini ang mga kabombo kag sa ilati amo na kun magbakal kaloy do ginakuan pa na nila sang
ikog. No? Ang kalabanan siya na daw ginalubag pa na gani mo. Kay kundi mo kuno paglubagon do ano ni, no, especially kung madlagkuan sining aloy do galingin kuno ulo mo. Muna nga himo nila kung magbakal pero kuno mga gagmay daway da malak kuno ginakuan kay ikog ang mga dlagko malang bubudoni nga mga aloy. Depende man mo Jumar kay ti kakita man ta sa mga nagaluto sang aloy nga way man ginautod ng ikog or ginalubag ang ikog ara man gyapon, no? Iban ganiya kung ginaprito na nila, ginakit-kit pa nila ng ikog kay man crispy na ang kanya da ang iyang anong tawag niya gani sina? Ang sa ikog niya gid Amo gani agisado mo pa na ganing nanamdang ikog mo. Sa aton sa karon nga mga kabombote ako na ang sa mga nagahambal mo Jumar nga kon magkaon ka kuno sang aloy nga may balatian ka sadto nga ayo na malukmat. So daway man maprobaran nga amugid man ha. Amo gani no. Kun na kuno ti kun may balatian ka do malukmat pero ang iban klalata nakapila na magkaon ka aloy do man galukmat. Amo gani. Ginabalik-balikan pag gani mo. Asaton sa nga mga kabombo. So mo nang ano ko dutayan lang madisgrasya sang Sabado. Nga man. Bakas tani aloy mo. So amo nang ginalantaw sa ni karon bombodon ni sa aton sa karon nga mga kabombo, especially ang iban naka-notice nga kalabanan gid man ginabaligya subong especially sa libod bla iban sini ginakarga sa bucket sa motorsiklo puro aloy ang ginabaligya so tagilaan gid man ang damo gid man subong gagluwa sining aloy mula na ang ginabiso sini karon nga dapat nga bastante man sa ice nga ginabutang agod nga ti mapabilin ang kapreska sina sang baligyanay, especially sa bibahin karon sa may probinsya sang Iloilo, Bambudon. May mga nakita ko na gani mo Jumar nga ginakarga sa pick-up ang isda tapos ga parking lang sa kanto kag dara lang ga display mo. Why man no? Oo. Tikon paano no nga ma-preserve pero ang hambal sang pila diri ka mga nagabaligya o kung magbakal ka sang aloy nga do ang iba ti ginapabratuhan na gid man kay do lapit lang malubok mo. Na kung magluto gina-suggest ko do imo na lang pamalhan. Tapos adamuan mo kalanggaw. Do mo na kuno gina-suggest ni practice ka do hindi sa makatol kay kalabanan sila basta ko nang aloy nga do lapit lubok. Do medyo makatol siya ti plagsan mo na kuno langgaw kag pamalhan. Daw hindi mo niyabi daw sang may asin sang aloy kag nagabulad mo kay sa iba niya nga mga isda ti amo na kun daw malubok na sa ti asinan mo lang kag ibulad mauga mo or malamayo mo pwede mo liwat maluto pero ang aloy daw ay kuya kakita sang ginauga o ginabulad, ginalamayo ang aloy mo Jumar Amo gani ang munang isa sa ginalantaw sa ni karon bumudon ni kag kun paano no nga makahalong man ang iban kasunod sini pero ti ang aton sining observation diri sa city, diri sa Central Market abo nang Baclanay diri di ba kuno pektado. Sa subong kasunod sining pila ka mga reported, especially sa may probinsya karon sang Iloilo Bumbuton. So gina-reach out no ang pila sini ka mga alkalde sini sa may probinsya kun ano man ang ila sining nga mga akto sining matapos sining mga reported nga alleged nga nagkalapoyson sa pila ka kaduhanan sa may probinsya sang Iloilo Bumbuton. Sige. So inis si Bombo Jomar Consumo Villa, inis is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 3 minutos ang nabilin antes ang last 2. Matapos nga nag-agree ang Estados Unidos ang Amerika kag Iran
para sa duha ka semana anay sining ceasefire. Kag ang Iran nagsugot nga buksan liwat ang Strait of Hormuz kag tanan sining mga barko ang may safe passage makagwa sulod na liwat sa Strait of Hormuz. So ang mga nagkala-stranded to nga mga oil tankers pwede na liwat nga maka-pull out subong kag mag-deliver sang ilang nga mga supply sang langis kundiin Manila na nga mga refineries dalon, no? Nag-react insigida ang global market or ang world market, no? Sa langis. Kung sang nagligad before sang sining ceasefire agreement sang US kag sang Iran, ang presyohan ay sang langis sa world market, no, depende kung diin siya, kung sa WTI, kung sa Brent crude nga taksanay ang ginabasihan ara sa 110 to 120 pesos per barrel amo nang presyohan niya. Pero pag announce kay na nga ma-ceasefire ang US kag Iran, us-us ang bilis ang langis sa world market 13%, 13% gid kunong iya sini nga ginabuhin, no? So from 110 to 120 dollars per barrel ara na lang subong sa 95 to 97 dollars per barrel. So nagnubo, nag-us-us ang bilis ang langis. O galing lang kay ti diri sa Pilipinas hindi naton mabatsagan pa ina. Nga insigita pagka Martes ambot lang, no? Insigida pagka Martes may big time oil price rollback. Hindi tapa ina kuno mabatsagan according sa mga economists. Kay nga ti amo nang hambal ba nila nga kun oil price high kadasig kung mag-rollback ya kahinayhaw. No? Kundi ang teorya ni or ang principle ni sa langis, sa negosyo sa langis, may ginatawag sini nga replacement cost ang mga oil companies. Amo na nga bisan nagligad si Mana Abi, nakabakal sila sang langis, mas barato ang bili. Pero nagka-tensyon sa Middle East, nagmahal ang bili sa world market, tibisan may bilin pa na iya sila nga stocks nga halin sa nagligad sini nga si Mana, ara pasubong nga pwede pa nila mabaligya kung tani sa barato man gyapon nga presyo. Pasakaan na ina nila sa mga oil companies kay nga may ginatawag sila nga replacement cost, no? Ang ginapapresyo nila sa ilang ginabaligya nga langis subong depende na sa kun pila ang ilang kinahanglan naman sa pagbakal, pagkumpra sang langis sa palaabuton. Ti kun sa palaabuton may saka sa presyo, ti subong mapasaka na sila kay nga lagso nila ang kun pilang isaka sang langis sa masunod sining nga semana, no? Kay kun ibaligya lang na nila gyapon sa barato, ti ma-short sila sa ila sining kapital para sa inugbakal sa masunod kay ti mas mahal na. So amo na nga ginatawag nila replacement cost, nga bisan may bilin pa sila nga langis nga supply nga nabakal nila sa barato, ibaligya nila sang mahal kun nagapaminta na ang price increase sa world market. Kung may tension dira kay ti replacement cost. Pero kung magnubo naman sa palabuto nabi, no, muni subong nag-ceasefire, ti nanaog ang bilis ang langis sa world market, no? Hindi niya nila pagibaligya nga barato na ang nabakal nila sa mahal. Kung pila ang bakal nila nga mahal, ti draman gyapon na nila isibo ang ila sini nga baligya hasta maubos ina. No? Hasta maubos
Kag kung maubos, nangumpra sila liwat, sa bilin nga barato, ti dra na ina mabarato. Tiyang pamangkot sano ini maubos ang supply nila nga nabakal nila sa mahal. No? Kag may eksperyensyahan diri sa Pilipinas nga magadubo na ang bilis ang langis. Ti kundi nagligad sako kumprahanay kay man nagligad uncertain pang sitwasyon, no? Kung saan o ma-ceasefire, saan o mabalik ang peace sa Middle East. Meanwhile nga uncertain pa, no? Basi kag matabo ang worst case scenario, mahubsan kita diri sang langis. So subong pa nga daan bisan mahal ang langis kay may bakal patati pangumpran tanay nga pangumpra. No, ibos naton na aton sining kwanda aton nga inventory. No? Hasta nga subong ti according sa Department of Energy, ang oil inventory sa Pilipinas, no? Bisan hindi na tayo magkumpra sang langis, for the meantime, ang ari subong nga langis sa Pilipinas makasustener pa sa aton sang tub-tub sa pila 2-3 ka bulan. Butan tabi 2 ka bulan, no? Until 60 days pa ning aton sining inventory subong. Bisan hindi na tamang umpra subong may amo na kita sina ang aton nga bilin nga langis diri subong sa Pilipinas. Malawig pa na sang up to 60 days may baklon pa kita nga langis, hindi pa kita magrasyon da, no? Hindi pa kita mag-shortage for 60 days. After 60 days hubas na Hubas na, no? Ang problema kung nagbarato na subong ang langis sa world market just like sa sining nagbarato na gid no? Way nakalabot 100 ang dollars ang per barrel. Hindi gali na automatic nga mag-reflect man sa presyo na isang langis diri sa Pilipinas kay nga ang 60 days nga stock sa mga oil companies nga ginpangkumpra nila nagligad sa mahal nga presyo, ibaligya man gyapon nila na sa mahal nga presyo kay hindi nila pwede pag-ibaligya sa barato kay siling nila ti mamerdihan kami kung mag-amo sina, no? Ti kung 60 days pa kag maubos inang ila inventory nga gin bakal nila sa mahal nga presyo, no? Ti meaning ano subong Abril, Mayo, Hunyo. Pagka Hulyo pataya kag maka-experience sang oil price sa rollback. Hulyo pa ya maus-os ang bilis ang gatong diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Bisan nagpaukoy na to si Trump kag ang Iran kag hilway na liwat ang mga barko nga makaagi to sa Strait of Hormuz, way na sang gakirab to nga mga missile sa kawaan, no? Hulyo pa ya kita maka-experience sang rollback. Kay amo man pinatamaan man nila kapangumpra sang mahal, ti amo na nga kun ipaubos nila madugayan pa makan mo 60 days pa ya nga kuana. Ti mga oil companies ni kung ma-certain na nila nga daw hindi na man magginamo, no? Ti hindi ni anay sila magpangumpra subong kay nga mahal pa subong mo. Base may ibarato pa ni ang langis. Ti kun magmahal sila magbakal sila subong tapos mabarato malang pagkaaga, ti kundi inulsol sila, no? Masiling sila nga about tani pagka next day lang ko nagbakal ba kay mas barato pagid. No, anyway, magsalig ning mga oil companies siling nila hindi lang kuanay mangumpra subong kay nga ati good for 60 days pa nga ako nga inventory kag mahal pang bakal ko siniti hindi ko ni gusto nga mamerdihan ko dali kun 150 pesos per liter ang diesel subong ti amo na no 2 ka bulan man nga ma-sustain ina ma-retain sa sina nga presyo hasta maubos ang akon sini nga inventory nga nabakal ko sa mahal. Ugaling ako mangumpra sang barato kag dira na ako maka rollback, no? Pero basi kag kututon pa man sang ila sining konsensya ang mga dalagko nga mga oil players diri sa aton sa Pilipinas kag hindi na nila pagpalabutan pa sa Hulyo kag among ila sining nga pag-rollback, no? Di balik-balik man nila dako man ang ila sining nga naginansya na, no? Ti kung sa mga korap nga politiko sa flood control gapanawagan kita sang restitution, no? Ti sa mga oil companies nga nagpamintaha kag nagpatarasak pasaka sang bilis ang langis, ti kung tani sila may ara man sang
sort of restitution, no? Nga as soon as possible kung sige-sige na gid man ni magbarato ang bilis ang langis, hindi na nila pagpadugayan. Kag pabaratuhon man nila ang ila sini nga langis. 8 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2. Ang iban nga mga balita karon bantayan sa iban pa naton sini nga mga news and public affairs programs. Standby na kay magasunod ang kahapon lamang program with Tita Regine, but antes sina may winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Yaring aton sining daily draw winner. Second daily draw winner ini subong adlaw sang Miyerkules, Abril 8, 2026. May ceasefire na sa Middle East. Aton nga winner nagamit sang proof of purchase nga sticker sang Orocan. Taga North Baluarte, Molo, Iloilo City, 67 years old. Congratulations gid sa imo, Emalyn Sanchez or Emalyn Sanchez. Saliwat, Emalyn Sanchez sang North Baluarte, Molo, Iloilo City. Winner ikaw sang 1,000 pesos nga cash prize plus gift pack. Ang gift pack ngay na worth 1,000 pesos man. Ginalakipan ina sang isa ka balde nga Orocan, isa ka box sang MX3 Coffee nga may napulo ka mga sachets, 2 ka boxes sang Remzing vitamins nga may 120 tablets, kag 3 ka pack sang Kumeya Bihon kag Palabok. Mayari ikaw sang 24 oras, Emalyn Sanchez, para maklaim ang imo sining nga premyo, pero hindi na pagpadugayi pa kay nagahulat naman sa imo sining nga premyo gani kuwaan na diri, magdagon-dagon nga na diri, dala ka lang sa imo sining nga 2 ka mga valid IDs, dapat ina naka-photocopy na. Emalyn Sanchez, hulaton ka namon diri kay nagahulat naman diri ang imo sining nga premyo. Congratulations gid sa imo. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! At nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balaya. Pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for April 5 to 11, 2026. Ang Val Trouble Band is once again at your service sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa April 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa April 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
kundi. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig pa ng maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature? Mahimo ka nga makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate na kabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalabigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo, alas 2:22 ang aton nga oras nagatagiti ang init. This is Tita Regine, nagapanambalik para sa kahapon lamang program. Salamat for being there. I hope ara ka lang sa sulod sa inyo nga panimalay. If there's a place nga kanami isang dupoy-dupoy sang hangin, then didto ka because we know nga tama gid ka init sa aton nga panahon, summer na summer. And remind lang ako sa inyo nga mga tubig dira. Remember, hindi balaya maka-replace ang mga sodas sa water. Mas nami gid kun water lang kita. Safe kita sa tubig. So welcome na sa Wednesday edition sa nga palatuntunan. Kaupo ninyo si Tita Regine. Kumusta man ang mga istorya dira nga ginumpisahan nyo during the Holy Week? Natapos nyo na? If yes, pwede gid nga ma-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung nagasulat ka muda kag manugtapos na, kung pagkatapos na, pwede na nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's be cooled down with the stories nga ato nga mabatian sa sini nga hapon kag pag-umpisahan ta ang ato nga paglingaw-lingaw with a song from Cookie Zamora. Ikaw na kaya. Good afternoon, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka, at nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Oh, yeah.
Yes, may hinahanap tayo ang magiging winning story naton para sa sininga simana. So, basi iba na istorya ang magadaog for this week, pero wala mo pa ina napadala. So, take the time para nga mapadala mo na ina within this week para nga mabasa natin ina. Good luck sa mga magapadala sa ilang mga istorya. Once again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Ari na ang aton unang sudat sa sininga hapon. This is from Lola Neni. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag subong man sa katapos ang Bombo Radyo. Bisan paano, naghimulat gid ako na magsulat sa imo. Bilang isa ka diary ining kabuhi ko, nga ginahanduraw ko, nga igasaysay ko sa imo. Pasensya lang sa agi ko, kabay pa nga hindi ini pag-ilugon sang ulihi nga henerasyon. Kaya kung mahimo, hindi lang pagbasaha ang naka-encircle. So hindi man ko mahangpan kung ano na ining kabuhi, tungod sa kabataon pa ako nga namana. Kadamo sang inagihan ko sa kabuhi. Una, isa lang ang anak ko, gani 9 years old, kag masundan. Tungod kay cesarean ako pagbata ko. Maayo kay lalaki. Amo ini ang ginpangayo sang bana ko, tapos namon kasal. Babae ang gusto ko. Siling niya sa sunod lang imo Maayo kay lalaki nga sa kadugay nga tinuig. So nasundan ini, babae. Cesarean man gihapon. Pero patay na ini, magwa sa kalibutan. Inatungod, ining bana ko nahubog. Hindi na siya kabalo sang iya ginahimo. Bago lang siya nagabot halin sa pagbiyahe, so ginbanggaan sila or ginbanggaan siya sa kaabiyan niya man Anyway, tungod bago abot, nabalaan sang tiyo ya, nga damo kwarta ya, so ginagad siya sang tiyo ya, nga mag-inom-inom. Anay kay nahubog na, wala na espiritu. Balan mo, Tita Regine, fiesta gid ato sa amon. Wala pa gani ka pauli ang bana ko sa balay, may nagsugid sa akon, nga didto si banahon sa baylihan, kag hubog. Ginsugat ko. Pagkakita niya sa akon, siling niya pa ay, mayo kay ari ka. Hatagi ka ni si Kwan, kag si Kwan sang beer. Kutob may kilalaya. Hatagi si Kwan beer. Saylo-saylo sa iban nga tiyangge. Kutob makita ya, hatagi si Kwan beer. Tito maano ako sa kaakin. Apang, hinapunggan ko. Gabutid-butid. Busong na ako sa ikaduha ko nga bata. Pagkaaga, daw mo mo'y nagapadungoy lang. Sige ang aking ko sa iya. Amo man halaya kanta para hindi iya mabatian ang mulay ko sa iya. Malakat na tani kami sa hospital. Wala bilin kwarta. Sa pagpadayon, ang kwarta tani nga ato, amo tani ato ang tigana nga mapa-ospital na ako pagkaaga. Pero sa matuod, 5 lang gid ka pesos ang unod sang kahita ko. Pero sige sina ang panghimos ko kung in kaso mapahospital ako. Sa matuod lang, wala ko ginausikan ang kwarta nga ginabaton ko sa bana ko. May ginasagod ako, baboy, kanding kag manok. Ang kanding 14 kabilog, isa lang kabilog ang baboy. Ang manok, ang iban nga manok, kwarta sang bata ko nga ginalkansiya ko. Tungod sang gamay pa ini sila, 3 siya katuig, kapala istorya siya kay Jack and the Beanstalk. Gani, ginatagan siya 10 sentimos o kung 20 sentimos. Isang una, may 5 sentimos pa yung adulse. Butong-butong. So amo ina ang masami ginabalon sa eskwelahan. Balon sa kanon. Stop lang ko anay sa pagsulat. Mapa-ospital ako. Ang oras, 4:24. Liwat mapa-check up. So, pasensya, Tita Regine. Amat-amat ko ini nga sulat.
So 4:34 a.m. to 4:27, 2026, samtang hindi ako katulog. Alas 2 sa pagpadayon, sa malawig nga tinuig nga pagpanakayon sang bana ko. Wala man gid kami sa sinuptan nga kwarta, tungod kun makabaton kwarta, amo man gihapon, inom man gihapon sa makahulubog nga ilimnon. Sang ulihi, amat-amat na manhina ang ilang pagbiyahe. Gani naguntat man biyahe ang bana ko. Nagpatupling na lang siya sa pagpang-spray sang paho. Maayo man ang ilaigo sa pag-spray sang paho, may ara man nga hindi. Nga kun manami gani, syempre hindi madula ang inom-inom. Sa sobra nga inom-inom, may nabatian ako nga may nag-inaway sa pihak nga baryo. Anhon mo, kay amo gid na ang hobby nila kun makainom. May ara gani nga manami ang patubasang paho samtang ginadugos, ginautangan na para inom. Ang idea ko, kung duluguso na gani nila ang paho, sa una bataon pa kami, hindi gid na mahimo nga hindi maggamit ang bana ko. So samtang wala pa madayon, ako anay ang mangayo sa iya. Kung madugos na ang paho, may pangayoon ako sa imo, hambalan ko siya. Ano na? Siling ko. Kung ihatag mo sa akon ang bilis ang paho, mabakal ako aparador kag platera. Kaya ang gamit ubos na ton baligya sang pagbata ko. Siling niya, okay Di kundi okay. Sang ulihi, may ara pagid sila paho nga ginasprayhan. 4 ka puno pamunga or kapa sang bulak. So halos wala lutsan sang dayon sa kadamo bulak. Sang magwa na ang putot sang paho, sang gasugod sila pamutos, ginaplano na nila nga mag-order 3 ka kaha sang beer. Ay abaw, 3 ka kaha palang gani ang gininom sa tiyangge ko. Ayawa na ako tambag sang may nag-ininom, pulo paayhan. Abi mo, Tita Regine, pagkabati ko, nangamuyo ako, siling ko, Lord, kuhaa ang bunga sang paho. Kung amo man lang ina ang plano sang kaupdanan sang bana ko. Binli lang sang kapital nila. Matuod man gid. Gipamatian siyang aton nga Diyos ang ako nga pangamuyo. Tungod sang tapos nila putos paho, sang dalag ko na ang hambal nila na pwede na kuno nga kililawon. So amat-amat initaktak, ginbinlan gidman kag gamay nga ginansya. Tungod sa una, uso peste nga ginatawag buti. Timayo na lang ina, sang sa mag-ilinaway sila sang sobra nga inom. Base, may madula pa nga kabuhi sa pag-inom. Ho gali, Tita Regine, ibalik ko gali ang istorya ko, parte sa inom-inom, parte sa pagbusong ko. Sadto, nagpauli ang bana ko, nga tabuan nga fiesta sa amon lugar. Inugbata ko na yadto, kay siya na lang ginahulat. Kay pagkaaga tani, sadto nga tion, mapa-hospital na kami. Sadto, wala pa operation sa Alibhon. Dalon gid sa Iloilo. Di wala na kami kwarta, ubos sa inom-inom. Sige lang ba na ko duhungan. Naglisensya siya nga ibaligya ang baboy, hindi ko gusto. Ang baboy nga sagod ko. Ihawon ko ina kung maayo ang pagbata ko. Buot ko silingon, nga malampuwasan ko ang operation. Apang wala Tungod, wala kwarta. Sang ulihi, napinsaran sang bana ko, hulamon niya ang kwarta, sang kita sang fiesta nga ato. Maayo kay ginpahulaman siya. Tungod may plano man sila, nga inkaso may butungon sila nga gamit sa balay. Inkaso, hindi kami kabayad. Pagbato niya sang kwarta, dali-dali siya nga nangita sa lakyan. 3 ka kilometros pa ang lakton niya, kagkaabot sa tag-iya sang salakyan. Ginpapanaog ang pasahero, kag pasayluhon sa iban nga salakyan. Sadto nga tion, 1984, iwat pasadto ang jeep nga gabiyahe sa lugar namon. Pag-abot Hordan, ako par sang Pampo, tabok sa Ortiz. Pag-abot sa pantalan sang Ortiz, patindugo nila ako, hindi ko kaya magtindog. Bisan sa pagtikang, hindi ko kasarang maghulag.
Ginhakwat naman pasakay, taxi, padulong sa provincial hospital. Pagabot sa hospital, dali-dali ako sulod sa emergency room. May wisyo pa man ako sa tungation. Sang aparatuhan ang tiyan ko, nakita ko ang paglungo-lungo sang doktor. Sa balay palang gali, patay na ang bata ko. Sang maumpawan ako, gilayon ko ginpangita ang bata ko. Ang sabat sang doktor, bana mo ang pamangkuta. Sabat sang bana ko, gindala na pauli. Patay na pag-abot sa hospital. Nagulpihan ako. Naghibi ako. Apang ang bana ko, wala gid katalupangod. Ngagalalain na ang pamatsyag ko. Nagasenyas ako nga bason sang cotton ball ang bibig ko. Way gid kahangop. Sige ang haka-haka sa kaupod na sa ward sang hospital. Tubtub subong, hindi with ini malimtan ang inagihan ko sa kabuhi ko. Kung makasala ang bana ko sa akon, ginasukmat ko gidini sa bana ko. Bisan paano, ginabawi niya ang pagpanagod sa hinablos ko na sunod-sunod nga nabalo ang ila-iloy. Una, ikatatlo ko nga manghod. Ikaduha ko nga manghod. Sunod sa ako nabalo man. Maayo kay wala man kami ipabayaan sa mga kahinablusan ko. Lunsay naman sila tanan may pangabuhi. Ang manghod ko nga sunod sa akon patay na. Ay ikatatlo buhi pa. Ang kabataan may pangabuhi naman kag maayo ang pangabuhi nila. So diri ko lang ani tapuson ang sulat ko, dali-dali lang ini kay gadali ako. Ara na ang sugat ko nga mapasiti. So ang tagpadala si Lola Neni. Well, Lola Neni, that only means, no, na may pagbag-ugid man sa tao. It's just a matter of giving them the chance nga makabawi. So, see, doble bawi gid sa imo ang imo nga bana, bangon siguro nakapamensar man sa madalom, naka-realize, kag may natun-an. It's good nga sa imo nga bahin, ginatagan mo man siya tsansa nga makabawi. So, kung ginadula talang, no, ang kaugot sa atong tagibasoon, kag buslan sa pag-intindi kag pagpalangga makabulig din isang dako sa pagbago sang isa ka tawo. So nagay na ukat-ukat atong mga nagliligad. Tapos na to, ilubong na sa limon. Salamat yun for sharing this particular story nga imong inagyan sa kabuhi, Lola Neni. Alas 2:40 ang atong nga oras, magasunod pa more stories para sa inyo. Kaupo ninyo si Tita Regine, and this is KLP. Magapanambalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng adaan. Sa sini nga paagi, mangindiri. Di pala stress. Kaya marahin kita sa pagdulong sa inyo sa aton diring mga kasaysayan. We have something from Lola Amparing. Dear Tita Regine.
Kainan sang aga, may 3 or 4 na ka mga sulat ko nga ginhatag dyan sa Bombo. Subong, bisan medyo malabo ang akon nga panulukan, kag ang mga tudlo ko medyo nagakurog-kurog, pero ginapilit ko nga magsulat. Tita, ito kakapoy, managay higda lang nga higda, ganihambal ko. Bisan isa lang ka page anay ang kaya ko nga isulat subong, kag buwas naman ang kasugpon. Tita, balan mo, nasadyahan gid ako sa simana nga ini. Kay balan mo, may kwarta, kay mga pagkaon nga dala diri sa amon. Ang friends sang akon nga hinablos sa Amerika. Every month, ginadulong diri sa amon. May ginadulong. Kag wa ilabot diri, nag-abot man ang akon nga hinablos nga nurse halin sa New Jersey. Kaupod niya sa pagkadto diri sa dong Sabado ang anay mayor nga asawa sang akon nga hinablos nga ang tatay amo ang nagpa-eskwela sa akon. Halin high school tubtub nga mag-college ako. Kadamo sang pasalubong nga dala sa akon. Magluwas sa kwarta, dagdag pang gasto sa birthday ko. Ang nurse nga apo ko, maabot man sa masunod nga simana, kay ti diri sila ma-spend sang Holy Week, nambal nila sa akon nga ma-attend sila sang akon ika-97th nga birthday. Tita ha, hindi mo pagkalimtan, updon mo mga friends ta. Kag pati ang mga male or female nga off-duty nga mga kaupdanan mo dira sa Bombo. Wow, open ang birthday celebration ni Lola Amparing sa mga taga-Bombo. Tita, tanan diri sa balay, abi mo nagka-cooperate sa pagpreparar para sa akong nga birthday. Hambal gani sang hinablos ko. Iyay paring, bungga-bungga ang 97th nga birthday mo ba? Hambal sa hinablos ko, iyay paring, akon ang lechon nga baboy. Wow, may baboy nga lechon. So sa subong tita, ang ginahimo ko or ang gina-prepare na nila, amo ang mga giveaways. May pag-giveaways pa. So tita ha, don't forget, kag ang mga friends ta. Anyway, tapos naman na ang Holy Week sa Sabado, ang April 11, no? Sabado, ti wala office, gani siguro madamo ang aton nga mangin bisita. And tita, before I forget, kung pwede nga, bigyan mo ako o dalhan ng true copy sa akong nga kasaysayan, dated 2024, 2025, kay 2026. Kay basi bala magkadto naman diri ang naging pupil ko nga officer sa Museum Centennial sa Santa Barbara. Tita, bilang isang recuerdo na hahabilin ko sa aming museum. Aba, way kada sang extra copy ha, lolo ang paring. Anyway, ang napadala ko sa to, dated 2022 kag 2023 lang. So, kung pwede, bisan pila lang da. Kung pwede, no, nga madala. Well, thank you so much. Ang ginakawilihan ko adlaw-adlaw ang magpamati lang sa Bombo Radyo, kag magsulat, kag mamati sa makasaysayan adlaw-adlaw. Muna nga wala ko yung nag-ulyanin kag nagka-Alzheimer's. Sa subong, sugpunan ko ining sulat ko nga wala ko natapos kahapon. Balaan mo naman, no? Nga sa itong mga panahon, isa ka pungkuan lang na tapos ka agad ang ginasulat ko. Sa subong tita, hindi na tuloy-tuloy, kay ti madali na ako nga makapoy. Way kita may mahimo, kay ti nagatigulang na. Biro mo ha, ako na lang ang nagaisahanon nga pinakamatanda sa amon pamilya. Both sides sa nanay kag tatay, kag sa mga kamag-anak din ng aking kabiyak ng puso. So talagang mahal na mahal ako, na mahal na puong may kapal, kaya binibigyan ako strength and energy kag ginapalawig ang aking buhay sa mundong ito. Tita, permigid ako yung nagapangamuyo sa mahal na Diyos nga updan niya ako sa akon nga pag-celebrate sa akon nga 97th birthday. So kay Mia, dagali, no? Ready na di ang sound system. Mic kag karaoke. Abaw! Sa adlaw sa akon nga birthday para nga mag-enjoy ang mga bisita ko. Kung pwede lang, Tita Regino,
kasaysayan ko ang basahon mo. Ay ti, paano na? Kaya may interview kita, Lolo Amparing. Sige lang Some other days Well, thank you so much. Kung pwede man lang, kung hindi, okay lang. Not so important Basta, maging happy ako sa akong birthday. So, nadumduman ko naman sa subong ang ginbilin sa akon nga kabiyak ng puso. Ang singsing niya nga halin pa inis, ang soltero siya. So, permi ako nagabatsyag nga wala ako gid pag-isuksok halin sa pagtaliwan niya. Gani, nadumduman ko subong nga gamiton ko sa akong nga birthday para bisan nga kalag niya lang makaupod man sa akong nga 97th birthday. Tita, tama gid ka sentimental ang singsing nga ini. Kaya sa ICU sa hospital, sangin pakuha niya sa nurse ang singsing niya, kagin pasuksok sa akon sang nurse. Abi mo tita, hindi siya kahambal. Pero ginsan niya niya ang nurse nga kuhaon sa iya tudlo kag ipasuksok sa akon. Pagkuha sang nurse sa iya tudlo, ginbutang niya anay sa iya dughan. Siling ko sa iya, ano, love na love mo ako? Nagyuhom siya kag magtango-tango. Nagasmile pa pero nagailig ang iya mga luha. Dayon ko talikod sa iya kay nagatululagay man ang akong naluha. Hindi siya makahambal, pero makabati lang, kag makakita. Silinggani sa nurse sa akon, na 3 na kuno kapatay ang ginpagwa sa ICU, pero siling niya ang akon bana, strong daw ang will niya nga mabuhi. It's God's will, nga kuhaon na siya after staying 2 months and 4 days sa ICU. Dita nagatululo ng akon mga luha, so I have to stop now. Love, kisses, and prayers to all. I love you all, lovingly yours. Lola Amparing. Lola Amparing, thank you for another sharing. Well, we know, damo ka pa din mga letters, kina-acknowledge tagiti na, amat-amat lang. And we hope and pray, nga maging super happy kagid sa iyong mga palaamutan nga birthday this coming Saturday. So once again, thank you very much kids sa imo, Lola Amparing. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve. KLP, another story from Ningnes, ang Lambunaw. Dear Tita Regine, good afternoon, gid sa imo, kag sa bugos mo nga pamilya. Subong man sa mga kabataan ko, mga umagad, mga apo, mga half-brothers and half-sisters, and tumahinablos nga akon imaw dya sa balay, kag sa mga bata na. Sorry gid ha, pay, kinahanglan nga tamyawon ko ang mga bata ko kag mga apo, kay tihambal ka mga apo ko. Uy, gid kami gintamyaw ba? Ano hindi na kami palangga? Mayad pa si Lola Amparing, Lolo Dencio, kag Lolo Abraham, kag tanan nga avid listeners kag senders. Gintamyaw na, kami waigid, bo na hinder man baratsagon ko tita. Gani bisan sa introduction pa lang, malawig doon. By the way ha, tita hindi man malain kung mamangkot ako, kung diin gid inyo lugar. Nasagad kinagid ka kinaray no? Ay tuod. Nanamian gid ko mamati, magkinaray ikaw, magbasa. Hindi, nadya kay saysayan pautwas para ma-inspire man baratsagon ko. Magtarabog mga worries, na do hindi man mapostahon nga worry. Gasakit ulo ko,
Gasakit dughan ko nga daway man kabangdanan. Basta madumduman ko ang mga past nga kasubo o galipay. Ilang hindi gid mahimo nga hindi ako magbatsyag kalaing buot. Mayad man daad kung may makabisita kag makaistorya. Galing kung kisa natak-an man ako kay daad masulat ako. Di ako kasulat kay may bisita. Haha. Kung parte sa akon hinablos, always tana sa kusina. Digamo, panglimpyo, kag panglaba. Di way man time sa pag-istorya-istorya. Amuda gakaon kami yadya. Sagwa, may gamay man nga istorya, kay way man sa batasan ko nga magsigi istorya. Samtang gakaon. Kay amo giday ang kontra ni tatay, sang gamay pa kami. Labot pa kung nagay kakadlaw, bo akig day mahambal dayon nga, waay pagtaha sa grasya. May uyang ka sa lamesa, o sa log sang una, may lamesa kami, pay waay siya o bangko. Makita na nga may uyang ka, ay ginapapurot na gid, kay gahibi kuno ang grasya. Di, kinahanglan, limpyo permi, kasalog ang ginakan-an namon. High school doon ako, kag makabalay sanday tatay, kasemento. Amo to, may lamesa para karanan, may mga siya o bangko, kag may sofa, kag mga siya sa salas. Isa lang ang magurang ko nga teacher, may sweldo, kaya ang mga magurang ko nga may mga pangabuhi. Sanda, pagani kapangayo bulig kay tatay. Patuba sa paray, kag coffee, kabulig, pagpatindog, kabalay. Sa magagmay pa among kabataan tita, sus, bag-o lang kami kapungko nga makaon kabana ko, buhay na kanon sa bandihado. Naghimo ako rules, kay ano abitita, kay gapinatek sanda ka kutsarada sa pinggan nga sarten, may nagat patudlanay pa kamahimos tubig sa pitsel. Tiambal ko, formal ka mo, way gahod, kay naga-pray kami, bless us, O Lord, and our Father. Di sa tuod lang tita, no, naobserbaran ko, hindi tama kami kahakog pagkaon sa lamesa. I believe in God, gid. Hehe. Dito nag-ayad-ayad, gawa matsyag ko, kakasakit ka ulo ko, kagdughan. Nawili ko sulat. It's 8:30 a.m. na, so gahimo sinablos ko, kainog parigos ko. Hindi ako ka-concentrate magsulat, kung tunog radyo ko, brubuhay, mati naman ako ka-drama. Pagkahapon, hidlaw naman ko mamati limog mo. Nadaan kahapon, Domingo. Pero ang isa ko nga radyo, sa Bombo Radyo Bacolod. Ang isa sa DYFN man sa Iloilo. Kapamati ko aka gitara o instrument ng mga dumaan nga music. Di, ano nga kasaysayan na sulat ko? Pautwas kahibubunot. Di, hasta naman anay tulad. God bless us all. Love lots. Ningne. Well, Ningne, ang pagtipig sa grasya, ilabinagid sa kanon, bao necessary gid na, no? Ilabinagid sa subong nga panahon, nga kamahal na sang bilis ang tanan, including sang bugas. Hindi kaya maayo nga mag-usik kita sang bugas o kung pagkaon. Di kayong iban gani, di ba? Hindi na gani makatigang, hindi na makakaon. So rather than patuyangan lang naton ang grasya, dumdumo naton ang aton mga kauturan nga wala-wala na gid. I remember atong gin-share ni student mom nga sa ila komunidad, gina-encourage sila nga kada tigang nila mag-share sila, no? Mag-spare sang isa ka hakop nga bugas kag sa ila nga pagtipon every month man or every week ginadala nila ini kag ginatingob. Kag of course, madamo pa ang ila nabuligan nga makakaon. The miracle of multiplication. So kanami man sang gitudlo nga ini sang inyo nga amay nga tias sa subong nadala mo gid sa imo man kaugalingon nga pamilya ang pagtipig kag pagpasalamat sa grasya. Kag nami gid because bago ka mo magkaon nagapangamuyo gid kamo.
That means, no, gina-acknowledge nyo nga ang tanang nga ina nga grasya halin sa aton nga Ginoo. So keep doing that, and nagayhala ka. Entertain sa mga anything negative. Di lang kita sa something nga makahatag sa imo sang nice feeling, kag nice vibration. Stay focused kung ano ang makapanami sang imo nga balatyagon. Salamat gid ning sa imong gin-share naman sa sininga hapon, and I know nga nagahulat ka gid because ang tambak ng mga letters sa imo diri nga ginapadala sa KLP. So, just like Lola Amparing, ginaamat-amat lang naton. Anyway, madamo nga salamat. Kag sa iban man dira nga luyagan mag-share sa ilang mga kasaysayan, feel free anytime pwede nyo nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede gihapon ginabaton ta ang mga ginasulat nga mga kasaysayan, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga kabombo ang mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo after sang KLP, ang Tuyang Ermitanya, pagasundan sang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So madami nga salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow with more interesting stories para sa inyo. Sige hapon ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon, and God bless.